Bo ta online? Ora te lushi? Sí. Sí, ora people on input on Van hier. Gloria, aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Oh Dios di gloria, bendishoná bo ta Tata den mente ki aleluya. I mi Señor. Aleluya, sí, Señor. Aleluya. Yes. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Ya. Gloria a Dios, sí, Señor. Aleluya. Yes. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Yes, sí, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Tu, tu Dios. Señor. Danki Tata, oh Dios, pa bo poder glorioso den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Sí, Señor. Mente aki, Señor, oh Dios, ta tremendo, Señor, oh Dios. Señor, ministra, oh Dios, di gloria, oh Dios, pa bo poder glorioso den mente aki, Señor, oh Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na bo nomber, Señor, oh Dios. Dios ta tremendo, Señor, oh Dios. Aleluya. Danki, Tata. Señor, oh Dios. Dios ta tremendo, Señor. Aleluya. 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 Danki Señor, oh Dios, tremendo mente kita. Oh sí, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santu den mente aki. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, tremendo mente kita. Oh sí, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santu den mente aki. Aleluya. Tremendo, ya. Danki Señor, oh Dios, tremendo mente kita. Oh sí, Señor, oh Dios, bo Spiritu. Ok, Lord. Mi rumannan tur, Randolph, moro bon dia. Kenneth Mackay, moro bon dia. Aleluya. Ok, awe rumannan tur sa, awe ta dia ku Profeta Zoraida ta su dinsdag, anto no mi ta bendishoná pa mi rumannan tur, amen. Gloria na Dios. Kosta bo asina aki, si. Ba. Gloria na Dios, aleluya. Bendiciona. Aleluya. Aleluya, Señor, Dios ta bon. Dios ta bon. Aleluya. Oh, dat tin bo stem den e den headphone. Bo no tin bo stem headphone. E stem ta zona kada. E stem ta bon zona. Gewoon muziek zo door te hoor. Santu bo ta, Señor. Gloria na bo nomber. Rumannan tur felis meinta. Zo dat is dat met de groei. Deze manier. Aleluya, aleluya. Santu bo ta, Señor. Gloria na bo nomber. Aleluya, aleluya. Santu, santu. Oh Señor, den bo presencia tin abundancia di gloria, tin abundancia di goso, abundancia di bida, aleluya. Santu bo ta, Señor, poderoso bo ta. Gloria na bo nomber, Señor. Santu, santu bo ta, Dios. Aleluya. Oh Rey di gloria. Tuma bo lugá meimei di nos, tuma bo lugá kaminda nos ta sintá huntu ku Yeshua, e Mesías, e Redentor, e Libertador, e Salbador, e Dòkter riba tur dòkternan, e Dios den e alturanan. Aleluya! Santu bo ta, Señor. Gloria, gloria na bo nòmber. Gloria na e nòmber santu, e nòmber riba tur nòmber. Haleluya! Dios ta bon, Dios ta bon, Dios ta bon, Dios ta felis, Dios ta kontentu, Dios ta santu, santu. E Maestro. Haleluya! Dios poderoso, Dios poderoso, Dios ta poderoso, aleluya, tin un presencia caba, aleluya. Santu, santu, santu bo ta, Señor. O Tata, nos ta roga bo y suplica bo, yama bo danki, cu bo abri nos wowonan, cu bo a lanta nos, bo a spierta nos, Señor, suplando bo Spiritu den nos, Señor. O Tata, posishoná bo mes den kada unu su kas, kada unu su kurason, kada unu na trabou, unda ku nan ta enkontrá nan mes awor aki, Señor, den outo, riba kaminda, unda ku ta, Señor. Abo sa, abo ta e Dios omnisiente, omnipotente, omnipresente. Haleluya! Dios ta bon. Dios ta bon, Dios ta poderoso, Dios ta reina, Dios ta glorioso, aleluya. Santu, santu e ta, aleluya. Dios ta bon, aleluya. Aleluya, aleluya. Santu, santu bo ta, Señor. Yena, yena e atmósfera, Tata Santu. Yena bo nubianan. Yena e tera di bo konosementu, Tata, deramá di deramá di bo gloria, aleluya. Deramá, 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 Señor. Deramá di bo Spiritu Santu, aleluya. Santu, santu bo ta, Yahweh. Gloria na bo nòmber, Señor. Oh Dios, oh Rei. Oh Santo precioso di Dios. Santunan di Dios felis meinta. Yunan di Dios, scoginan, rumannan, pueblo, scogi di Dios. Un felis meinta. Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional ta saluda cada uno di e yunan di Dios, cada ruman. Kada unu ku tin ku bira ruman tambe ainda. Awe ta un djamar soberano, un djamar yená di gloria. Profeta Soraida ta manda un saludo na kada unu. Risibí e amor, risibí e gloria, risibí e palabra, sintí bo kómodo den e presensia di Dios. Den e ministerio mi ta bendishoná. Sintí bo skogí, Sinti bo yamá ku bo identidat komo yu ku bo ta representá aki den e mundu aki no ta ken ku ta bo ta. Amen. Bo ta koroná, skohí fe den barika di bo mama pa hasi un propósito i un plan di Jehova Dios, Abba Tata, aki riba e mundu aki. Amen. Laga nos glorifiká Dios, dun'El su onra, dun'El su gloria, paso E ta meresedor di tur onra i meresé di tur gloria. Paso sin dje, nos no a por hasi nada. Sin su spiritu santu, nos no a por hasi nada. Laga nos yama spiritu santu di Dios wèlkòm meimei di nos. Bon bini, spiritu santu, bo ta bon bini. Bo ta bon bini, Spiritu Santu. Nos ta bira humilde, nos ta baha nos kabes, entregando tur nos karga, tur nos kansansio, tur nos orguyo, nos mes, tur nos mes boluntat. Nos ta ponele. Na e pianan di Kristu pa asina por halsa bo, Spiritu Santu. Por halsa bo komo Konsolador, halsa bo komo Maestro, halsa bo komo e Intersedor, e Oradó huntu ku nos. Aleluya! Abo ta esun ku Hesus a prepará, ku el a yama, el a skohe, el a pidi Dios pa manda e Konsolador pa nos no keda komo wérfano. Ta p'esei un bia mas, Spiritu Santu di Dios, Nos ta yama bo bon bini pasobra nos sa ku ta abo ta e komunikador entre e Yu ku e Tata, entre e Yu ku e Dios, entre nos i nos Tata. Abo ku konosé tur e plannan, abo ku konosé tur e pensamentunan, abo ku konosé e kurason di nos Tata. Nos ta pidi bo awe meinta bon bini den kada kas, den kada ruman, den kada ser humano. Aleluya! Hasi bo presensia kaminda tin nesesidat grandi di bo Spiritu Santu. A laga asta nashonnan sinti ku sin bo nan no por yega na e boluntat di Dios Tata. Amen. Laga nos subi den e presensia di Spiritu Santu pa e por hasi su bon obranan. P'e por sana, p'e por salba, p'e por liberá, p'e por siña nos kada unu ku ainda no a arepentí den e konosementu di sa kiko ta piká, kiko ta hustisia i kiko ta e huisio. Amèn. I kiko ta hasi orashon. Un orashon saká for di un kurason ku ta kere kompletamente Ku tur lokual ku mi pidi den e nòmber di Yeshua, den e nòmber riba tur nòmber, kosnan ta sosodé. Amèn. Laga e boluntat aki ta den nos kada un awe meinta. Felis meinta kada ruman ku ya ta tei kaba kompartí e programa. E programa no ta di Pastor Elton, no ta di Sor, prof, di Soraida Jansen, e ta di ministerio Mi Ta Bendishoná, di kual abo tambe ta tuma parti di dje. Pasobra nos tur ta den e kurpa di Yeshua, nos ta pia òf man, nos ta wowo, nos ta kabes, nos ta profeta, nos ta pastor, nos ta evangelista, nos ta siñadó, aleluya, nos ta apòstel. Laga nos hasi e trabou ku Dios a konfia nos kuné. Amèn. Dios tin konfiansa den nos ku nos lo hasi e trabou ku el a duna nos aki riba tera, meskos ku e spiritu santu ta hasiendo su trabou. Laga nos komo yunan di Dios yamá nan, skohí nan pa nos hasi e trabou ku ta eksigí pa bo ta bon prepará ku e bèrdat, ekipá ku e bèrdat. E spiritu di Dios, rumannan tur, ta un spiritu, e e spiritu e yama bèrdat. No laga pa tin nada, nada di mentira ni di skuridat meimei di nos. Ta tempu awor pa nos lus bria. Ta tempu awor di papia bèrdat. Ta tempu awor pa biba e bèrdat, e Palabra di Dios. Aleluya! Amèn. Laga nos biba e Palabra di Dios. Laga nos ta yunan skohí ku Dios a yama prepará pa hasi e boluntat di nos Tata ku ta na shelu. pa e ta mas felis, pa mas kontentu, pa tur lokualnan ku nos resa i pidi, nos ta kompletamente konvensí di akuerdo ku e palabranan ku nos pidi na Dios Tata ta palabranan ku el a pone den nos kurason kaba, moviendo nos kurason, pasobra ta ku nos kurason nos ta kere. I ku nos lenga nos ta konfesá ku tur lokual ku nos pidi den e nòmber riba tur nòmber, riba tur nòmber, ta Yeshua e Salbador, Immanuel, Hesukristu di Nazaret, e Yu di Dios. Nos ta konvensí ku e lokualnan ku el a skibi, ku el a papia, ta kumpli. I tur lokualnan ku nos komo profeta, komo pastor, evangelista, yunan di Dios, Apòstelnan ta papia i hasi e bèrdat. Nos ta kita tur konfushon, tur mentira, tur mente dòbel, tur palabra ku ta trese divishon, tur palabra ku ta trese negativo, tur palabra di desobedensia. E tin ku move for di meimei di nos pa asina Dios haña su boluntat, su haña su kaminda, haña su kaminda, su kaminda, e ke ta e kaminda, e bèrdat i bida den nos, e kaminda ku ta Yeshua, e kaminda ku ora nos papia, ora nos intersedé, nada no ta stroba nos, ningun piedra lo no por stroba nos, ningun seru no por stroba nos, ningun demoño no tin akseso riba nos, pasobra nos ta konvensí i nos ta determiná i nos ta nos sa ku nos sa ku no e boluntat ku nos ta hasiendo kuné ta e boluntat di Dios. No boluntat di hende. Ta boluntat di Dios ta sosodé aki riba tera mes meskos ku den shelu. Aleluya! Laga e propósito ei ta den nos kada unu su pensamentunan, su ideanan. Su kurason, su anhelo, e plan di Dios prevalesé riba plan di hende. E plan di Dios prevalesé riba plan di hende. E plan di Dios manifestá aki riba tera meskos ku den shelu. Ta pará promesanan ku tin ku kumpli. Ta pará skibí profesianan kumpliendo i tin ku kumpli. E spiritu di Yeshua ta e mesun spiritu ku abo ku mi tin ku ta papia e mesun kos ku ta ayera, awe i eternidat. Nos no por papia fuera di konteksto. Nos tur tin ku papia un mesun palabra pa nos por bisa sí, ta pará skibí. Asina e ta. Amèn. Di akuerdo ku un palabra, di akuerdo ku e mandamentunan ku ta pará skibí. Amèn. No laga nos tin nada di desakuerdo awe meinta. No laga pa nos ta fuera di e konteksto di orashon. No laga pa nos ta fuera di e boluntat di Dios. Laga pa Dios komprondé e dia di awe ta e dia ku el a pone pa nos gosa den dje, pa nos regosihá den dje. Aleluya! Pa nos ta arepentí i pidi Dios pordon pa tur loke ku a pasa ayera ya a pasa. Pero awe ta un dia nobo. Dios a traha e dia nobo aki pa nos kumpli su boluntat, pa nos hasi su deseonan, pa hasi su diseño ku el a kumpli riba e djamars awe, 27 di yanüari. Dia ta bai, aña ta bai, siman ta bai, ora ta bai, kambionan mester a yega. Ah, temporada ta cambiando, aleluya. Laga nos ta den e unshon ku Dios a pone riba nos pa kibra tur yugo desigual entre rumannan, espesialmente entre e yunan di Dios. Espesialmente entre e yunan di Dios, nos mester kuminsá kita tur desakuerdo. Kitando tur mentira, kitando tur tradishon, kitando tur religiosidat. Kita nan pa nos awe meinta, Señor. Spiritu Santu di Dios, tuma over. Kita tur lokual ku ta strobando nos, tur. Komo yunan di Dios, kita e karganan, Señor, tuma e kansansionan, tuma e karganan, tuma e desakuerdonan, tuma e desunionnan, kuma, tuma maltrato, tuma pleitu, Señor. Ta ora, Señor, pa Bo manifestá e poder glorioso di Bo, Señor, aki riba tera, meskos ku den shelu. Tata, ta den Bo nòmber nos ta pidi, ta den Bo nòmber nos ta bini. O Tata Santu, den e nòmber di Yeshua Mashiach, ku tin poder pa kita. kita serunan, pa kita serunan, kita e serunan di tropieso, kita e piedranan di tropieso, kita mentira, kita skuridat. Laga bo lus bini, Señor. Laga bo lus bria, aleluya. Laga bo angelnan kuminsá manifestá, subi i baha, Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, Tata. Komo bo skohínan, komo bo yamánan, yamánan, Señor, komo bo propósitonan, Tata. Padre Santu, nos ke mira, Abba, Tata, bo poder sosodé aki riba tera meskos ku den shelu, Señor. Laga e lamnan kuminsá kana, laga e siegunan kuminsá mira, laga e surdunan kuminsá skucha, Señor, e bos di bo Spiritu Santu, Señor. E bos, Señor, di Spiritu Santu. E bos di Spiritu Santu kuminsá zona kontra tur piedra, kontra tur negativo, kontra tur desakuerdo, kontra tur desunion. Tata, mi ta lanta bo palabra, mi ta lanta bo bos, Señor. Bo a bisa nos tur lokual ku nos pidi den bo nòmber ta kumplí. Tata, mi ta kere i nos ta kere. Tata, laga nos ta den union, den komunion ku bo Spiritu Santu. Laga nos ta den union di ruman. Laga nos tene man di otro. Laga nos yuda otro karga e krus, Señor. Laga nos ta den e ministerio aki ku ta bendishoná, bendishoná otro, bendishoná matrimonionan, bendishoná hende hòmbernan, bendishoná hende muhénan, bendishoná e yunan, e kriaturanan, esnan mas chikitu, esnan resien nasí. Tata, nos sa ku nos ta un pueblo skohí, nos ta un pueblo yamá, Tata. Tata, duna nos bo manifestashon, duna nos bo grasia, mas di bo grasia, Señor, pordonando e pekadornan, Señor, pordonando, Señor, esnan ku ainda ta fornifiká, o Tata, esnan ainda ku ta den adulterio, esnan ku ainda ta idola den idolatria. Tata, kibra e podernan di maldishon ei pa nos, Tata. Kibra e maldatnan, kibra e e e siklonan ei pa nos, Tata. Kibra, kibra nan pa nos, Señor. Kibra e tempu mal ei pa nos, Señor. Alehá nos for di e tempu malu, Tata. Laga nos tin bon komprondementu entre rumannan, entre otro, Señor. Tata, mi ta supliká bo i mi ta rogá bo, Señor, subi riba e plataforma di Facebook kaminda hopi ta ministrá. Hopi hende ta bini ministrá, pero Tata, nan ta tin ta ministrá e bèrdat, pero tin ta ministrá e mintira tambe, Tata. Abo ta tende tur kos, abo ta mira tur kos, Señor. Ta abo ta Dios omnipotente, omnisiente, Tata. Ta ora pa bo intersedé i intervení ku e bèrdat, Tata. Ta e bèrdat so ta hasi nos liber, Señor. Adonai Elohim e Sabaot, ta bo ta esun ku a yama nos, Señor, pa un propósito, pa resa. Tata pa yama nos den e ministerio mi ta bendishoná pa nos por resa i intersedé pa otro, tambe pa siña rumannan, pa siña e pueblo ki resa tantu riba rudia, tantu ku nan lágrimanan, tantu ku nan problemanan, Tata, tantu ku enfermedat, Tata, tantu ku ku di asta ku diskushon, ku enemistat, Señor. O Tata, mi ta pidi Bo awe, Señor, e grasia ku tin ku baha, e grasia pa liberá, pa pordoná, pa siña pordoná i lubidá. Hasi sakrifisionan, ruman. Hasi sakrifisio pidi Dios pordon. Pa bo arepentí di kurason, arepentí di bo mente, arepentí di bèrdat. Bisa Dios, Mi sa ku mi no ta arepentí di bèrdat. Awe mi ke, Señor, laga bo bèrdat drenta mi, Señor. Mi ta meimei den un grupo, mi ta bini den orashon, mi ta bini serka Dios, e Dios Todopoderoso. E úniko Dios berdadero ka saka nos for di lodo, ka saka nos for di e reino di skuridat, ka libra nos for di maldat. No por tin piká meimei di nos, ma esun ka konosé Dios i esun ka nanse di bèrdat no tin poder di piká mas. E pikánan mester ta morto por meimei di nos, pa nos orashonnan por subi, Pa nos orashonnan por subi, rumannan, nos mester tin un bida santu. Nos mester ta santunan. Nos mester ta transformá. Nos mester konosé mandamentunan di no hasi piká kontra bo próhimo. Ah, no bin ku un kurason dòbel, no bin ku un mente dòbel, no bin ku pensamentunan ku palabranan dòbel. Bo ta stroba bo orashon di subi. Bo ta stroba e presensia di Dios di baha, pasobra Dios ta bisa, No ta mi no ta skucha bo orashon, pero ta bo piká bo dilanti ketu bai ta stroba bo. Ketu bai. Awe mi ke lanta e poder di e spiritu di orashon un bia mas meimei i huntu ku nos, paso e spiritu di Dios ta orando via di mi den e kanal aki. Dios ta usa mi komo un instrumento pa su honra, pa su gloria, pa su bèrdat manifestá aki riba tera. Pa kousa di bo bèrdat, Señor, nos ta wòrdu skupí, batí, persiguí pa kousa di e bèrdat. Pa kousa di bo bèrdat, Señor, pa kousa di e Evangelio di bèrdat, pa kousa di e bèrdat, pa kousa di e bèrdat nos a ya wòrdu yamá. Nos a wòrdu yamá den e reino di lus pa e bèrdat. Ta bèrdat so mester ta riba bo lepnan. Bèrdat so mester wòrdu papiá riba bo lenga. Bèrdat so mester manifestá den nos kurason. No ta kuenti ku mi ta bon ku esun, mi no ta bon ku e otro. Nos no tin, nos no tin faborito. Nos no por ta yunan di Dios anto nos ta faborosé hende, nos ta faboresé mentira, nos ta faboresé ora Dios ta bisa e apòstel no por ta hende muhé, e e e no tin bishop, no tin e bèrdat riba altar, bo ta bai i bolbe kontradesí e palabra, pasobra bo ta boikoteá e ministerio, bo ta boikoteá e plan di Dios, bo ta boikoteá e skohínan, e yamánan di Dios, i ami no ke kai den man di Dios, pasobra e man di Dios ta fuerte riba mi, e ta fuerte riba Pastor Elton, ta p'esei nos tin kuenta di duna na Dios, ta p'esei nos tin ku papia e bèrdat i bebe e e e e kopa, e kopa ku nos mester a bebe den Getsemané ta kopa di bèrdat. Si famia no ta kere, famia tin ku bai. Si rumannan no ta kere, rumannan tin ku bai. An, paso ta pa kousa di bèrdat nos ta aki nanan. I e kousa di e bèrdat nos tin ku siña papi'é pa nos por kita e almanan for di Satanas, kita e almanan for di e tata di skuridat, kita e almanan for di e mentiroso, kita e alma. No, pero e rumannan ta lanta kontra e pastornan, lanta kontra e skohínan berdadero, pasobra tin berdadero, tin falsu. Tin falsu i tin berdadero, tin diosnan falsu i tin diosnan berdadero, tin apòstel falsu, tin apòstel berdadero, tin profeta falsu, tin profeta berdadero. Ku ken bo ta kana i ken bo ta skucha? A Ken ta hasi bo liber? Palabra ta hasiendo nos liber. Pasobra e spiritu di Dios ta e spiritu di bèrdat. E palabra ku yama bèrdat, Hesus ta bisti e mantel komo Rei di bèrdat. E yama Yeshua Emet. E yama e spiritu, e ruach emet, e ruach di bèrdat, e spiritu di bèrdat. E spiritu di Dios ta e spiritu di bèrdat. E ta bin pa resa huntu ku nos, pa siña nos resa e bèrdat di Dios Tata. E tin ku siña nos e bèrdat. Nos tambe komo yunan skogí, profetanan, apòstelnan, hòmbernan, muhénan di Dios, mester ta papia e bèrdat. E Dies Mandamentunan no ta pará skibí por nada. Nan no ta para skibí komo un historia. Nos un bini pa konta kuenta di Ada. Hesus ta bèrdat. Hesus ta e Yu berdadero. Hesus ta e Yu di Dios. Yeshua ta su nòmber, Salbador. El a bin pa salba. Salba di kiko? Salba nos di e mentira. Libra nos di e mentiranan. Libra nos di e mentiranan di e mundu aki. E mundu ku su kosnan tur ta pasa bai, e palabra di Dios so ta keda. Awor kua ta e palabra di ber, kua ta e palabra di Dios? Kua ta e palabranan? Ken bo ta skucha? Ken ta papiando e bèrdat na bo? Ken? Ku Dios tene miserikòrdia un bia mas awe meinta. Ku e palabranan aki ku tur ku ta skuchando, ku tur ku ta riba e plataforma di ministerio mi ta bendishoná, sabi ku bo ta bendishoná. Sabi ku Dios ta stima bo. Sabi ku Dios ta disipliná nos duru. Esnan ku e ta stima, e ta disipliná duru. I esnan ku konosé e bèrdat, bo tin ku paga un preis. Nan lo skupi bo, nan lo skupi mi, nan lo bati bo, nan lo bati mi. Nan lo rechasá bo, nan lo rechasá. Bo ta kla pa wòrdu rechasá? Bo ta kla pa wòrdu skupí? Bo ta kla pa wòrdu persiguí? Pasobra bo tin ku karga e bèrdat. Zolang ku bo no ta wòrdu persiguí, Zolang ku bo ta asina bon ku tur hende, shon, laga mi bisa bo, bo ta den un problema ku bo mes i ku e Dios kaya ku a traha shelu, tera i laman i tur loke ku ta move den dje. Pasobra e ta bisa bo, Resistí e diabel. E ta bisa bo, Tata di e mentira, tata di mentira ta diabel, ta Satanas. Tata di e mentira ta Satanas, ke men yu di ken bo ta? Yu di Dios berdadero òf yu di ken bo ta? Yu di bo mama ku bo tata? Yu di ken bo ta? A identifiká bo mes. Wak ku bo ta bon pará, bo ta bon sintá n'e lugá korekto. Ku bo por yama bo mes bèrdat mi ta yu di Dios, paso komo yu di Dios lo bo wòrdu krusifiká, lo bo wòrdu gòlpiá den e mundu aki pa kousa di e bèrdat. Nos ta wòrdu hibá na morto, ante e bèrdat ta hasi nos liber. No e bèrdat di e apòstel falsu, pasobra e ta gaña tambe, anto e ta bisti, e wòlf ta bistí kaba, e wòlf ta bistí kaba na lamchi. E leon ku ta gruña efo pa buska famianan pa destruí, e t'ei kaba. E ta den iglesia, e ta riba altar. E ta meimei di e rumannan. Bo tin ku haña disernimentu spiritual. Awe ku Dios tene miserikordia di kada un ku ta skucha i kada un ku ta riba e portada, haña disernimentu entre e bèrdat i entre e mentira. Dios a test nos hopi manera kaba pa wak kiko ta bèrdat i e mentira. Ora bo kumpra un di e merknan, bo sa kua ta e bèrdat, kua ta e mentira. Bo mester ta distinguí kaba. E kolonia aki no ta e berdadero. Mi ta paga dies euro p'e kaminda e kosta mil euro. Mi ta kumpra e sapato aki, e bònt aki, en ta bèrdat pasobra e mi ta paga shen euro p'e pero normal e kosta 20.000 euro. Bo ta paga un preis pa e bèrdat, e original. Bo tin ku paga un preis pa bo ta bèrdat. Bo tin ku pasa den e kandela. Bo tin ku pasa dor di e awanan. Bo tin ku bai riba e altar pa wòrdu di tèst. Bo tin ku pasa dor di e pruebanan. Bo tin ku pasa den e shelu segundo ei ku bo ta mira ei riba nan. Bo orashon tin ku pas'ele p'e por yega n'e trono di Dios awe meinta. I tur e meintanan. Bo orashon mester traspasá e shelunan ei ku bo ta mira. E shelunan kaminda e Satanas ku e demoñonan ta bringa ku bo orashon no por subi. Bo sanashon no por baha. Bo liberashon no por baha. Ah, bo salbashon no por baha. Nos ta den grupo di orashon, rumannan. Nos ta den grupo di e gruponan di festival i tumba ku karnaval ku kosnan di mundu. Nos ta intersediendo pa nan wòrdu liberá, pa nan wòrdu saná. Awor bo tin ku paga bo preis di ayuno, di orashon. Dios a yama nos pasobra el a mira ku nos lo bai ta fiel. Nos ta kere den e Dios aki, poderoso ta su nòmber, fuerte i balente, e Señor di ehérsitonan. Ku ora enemigu lanta un deluvio, nos ta lanta un emblema den su frenta. Nos mester ta blanku kaba, blanku blanku manera sneu, sin ploi, sin mancha, sin sushedat. Ku ora nos alsa nos mannan ta santu, shelu ta abri mesora, angelnan ta subi baha, moveshon spiritual ta kuminsá. A aktivá. Nos ta, nos ta den un moveshon profundo di djaluna pa djabierne kontra djasabra drenta djadumingu den orashon. E spada di e Spiritu ta e ta mas skerpi ku kualke otro spada. Kua spada ku lanta nos ta kap nan basha abou. Kua arma ku e enemigu sali kuné nos ta basha nan abou. Altar demoniaco lanta contra mi cas, contra bo cas, contra ministerio. Mi bendiciona Pastor Elton Jansen, Profeta Soraida, nos sa cu nos sa cu nos sa cu Dios ta cu nos. Y si Dios ta cu nos, ken of cua por ta contra nos? Pasobra nos ta biba un bida santo. Nos sa di unda Dios a yama nos. Bo sa ta di unda Dios a yama nos? Dios a yama nos fo'i droga, fo'i alkohòl, fo'i fornikashon, fo'i idolatria, fo'i adulterio, ha? Fo'i bruheria el a saka nos, fo'i fo'i muhé di bida, ha? Adulterio, masha hopi kos mes Dios a sa. Ainda nos ta nos ke ta sinbèrgwensa. Di bai den e lodo ei, den e eskupina, den e skuridatnan, bai tuma sla, nunka e demoñonan su bidanan lo mira nos kara mas. Pasobra awor ku Dios a arma nos ku e hèlmu di salbashon, ku e korasa di hustisia, ku e faha di bèrdat na nos heupnan, ku e sandalia di evangelio di pas na nos pianan, ku e eskudo di fe ku el a duna nos, i ku e spada, e palabranan ku el a duna nos i pone nos mirada riba e krus. kaminda Hesus a wòrdu matá? Hamas nos por bai enanan bèk, rumannan. Hamas bo no por bai enan den e porkerianan. Pasobra e demonionan ta harta bo, e ta el a buska bo pa mata. Awor ke e bo bai bèk, e ta buska bo pa tumba bo abou bèk. No kere ku Satanas no tin poder. No kere ku e demonionan ta lif. No kere e falsedadnan, no kere e mentiranan. Mi ta un ruman ku ke siña bo e bèrdat i e bèrdat so, pasobra Dios a hasi mi liber. Pero mi ta kargá ku e markanan, e zwipnan ku el a bati mi kuné pa mi bai paden. Ta pasobra mi sa ku e ta stima mi. El a stima mi mas ku mi mama. El a stima mi muchu mas ku mi tata. Aleluya. El a stima mi muchu mas ku mi rumannan. El a stima mi muchu mas ku tur e èksnan ei. El a stima mi. Promé ku m'a stim'el, el a stima bo. Pasobra el a manda su úniko yu ku a stima henter e mundu aki pa ni un di nos bai pèrdí. Niun di nos Dios no ke bai pèrdí. Nos yama su yunan. Lidiana, Nos ta yunan di Dios, Cedria, Cidriela, Nos ta yunan di Dios, Randolph, Shairon, Nos ta yunan di Dios, e yunan berdadero, e yunan di e generashon aki, Trappenberg, unda bosnan ta, rumannan? Lanta e gloria di Dios, Kenneth. Lanta e berdad cu tin cu haci nos liber awor. Nos por reza mañan te mañan. Pero si bo no conoce e berdad, si bo no haci e berdad, ta con bo ke bira liber? Ta con bo ke pa Dios scucha bo? Ta con e mandamentunan ta den nos? Dios a bini pa corta e cadenanan di e demonio, i nos tambe ta traha cu Dios berdadero, e unico Dios, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios di Israel, e Dios cu no tin miedu di nada, e baron di guera, cune nos ta move, nos ta. Avansá den spiritu, avansá, avansá, nos lo avansá e ministerio mi ta bendishoná Elton Jansen, Soraida Jansen, nos a wòrdu yamá, nos a wòrdu skohí entre e débilnan, no, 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 entre e. Fuertenan nos ta pará, den e guereronan nos ta. Nos tin spada, nos ta bin ku e palabra. Manera Goliat a lanta kontra Rei David, awe nos ta lanta kontra e Goliat ku yama profeta falsu Jezebel. Nos ta lanta kontra e pastor falsu ku yama pastornan falsu. Nos ta lanta kontra e apòstelnan falsu, pasobra nan ta falsu, i tambe e rumannan falsu. Nos ta lanta kontra nan. Lanta kontra nan i bai den bo kamber di altar bai pidi Dios miserikòrdia pa nan, ku nan ta hibando pueblonan, nashonnan, Nan muhénan, hòmbernan, bou di koberturanan demoniá, bou di koberturanan engañoso, bou di koberturanan di e mentiroso, bou di e koberturanan di gañamentu, bou di e koberturanan di skuridat. Ta p'esei e ministerio mi ta bendishoná su. Su poder ku Dios a duna nos yama Isaías 45. Pastor Elton, name! Ah, e spada ei e ministerio ki ta karga pa ora nos resa bo risibí loke bo pidi nos, bo risibí loke Dios ta bo ke pa Dios hasi pa bo, pa bo konosé e Dios ku ta bai bo dilanti. Basha kadenanan abou pa bo, basha portanan abou pa bo, basha santananan di demonionan, di santunan, di chamalnan, di bruhanan, di hèksnan, di hechiseronan. Basha ta basha nan abou. Bo konosé e Dios ku nos ta resa den den ministerio mi ta bendishoná kuné? E yama Imanuel, e yama El Shaddai, e yama El Elyon, e yama Yehova Jireh, e yama Yehova Nissi, e yama Yehova Sabaot, e yama El Elyon, e yama Elohim, e yama Adonai, e yama Yehova Rafa. E ta nos Dios, e Dios ku ta drumi, e Dios ku ta kabisha, e Dios ku ta pleita ni diskutí, pasobra el a duna nos outoridat pa kana riba kolebra, pa kana riba mentira, pa abri nos wowonan, saka sumpiña, saka tradishon, saka kompromiso. Nos no ta komprometé ku ningun iglesia. Nos no ta komprometé ku nun falsedat. Nos no ta komprometé paso e mannan ki mester keda santu, e mannan ki mester keda sin sanger na nan, e mannan ki Dios mester hasi poder dor di nan, pa ora mi pone mi mannan riba enfermo, Enfermo, paso esei ta mi deseo ku Dios a pone años kaba den mi. Lo mi mira kualke inválido lanta dor di e mannan ki haña pianan, mannan. Esei ta mi anhelo, esei ta mi deseo, pasobra mi a mira enfermonan sana kaba. Mi a mira hendenan di sana di kanser kaba den mi ministerio. Mi a mira nan sana, mi a mira nan wòrdu liberá, mi a mira tantu hende haña kas, sèn, outo, tantu kos mi a mira kaba. Haña yu, haña kasá, mi a mira tantu kos kaba. No tin nada nobo pa mi. Zolang ku Dios no laga ami su propio wowonan mira. E handicapnan haña pia nobo, man nobo. Esei ta e deseo di e profeta aki, ku abo tambe risibí e unshon ku ta den e ministerio aki, e unshon di bèrdat, e unshon ku ta kibra altarnan, e unshon ku ta basha mentiranan abou, gañadónan abou, esnan ku ta buska bo pa gaña, esnan ku ta buska mi pa pa hiba nan den nan kobertura, pa hiba mi den nan altarnan mentiroso. Esnan ku ta pone mi bisa mi, Ah, si, bo tin ku duna désimo, bo tin ku duna ofrenda pa kos bai bo bon, pa bo haña sanashon, pa bo haña liberashon. Ey, e kuenta di Adanai no no kere den nan mas, ta basta wo, pueblo di Dios. Ta basta awor ku bo ta keda kere ku e mentiranan. Ta basta awor, Dios ta papiando na su yunan, ta basta awor. Kuantu mas bo ke p'e apòstel ei gaña bo, e bishòp ei? Tur djasabra bo ta bai, tur djadumingu e ta gaña bo. Anto bo ta bai bou di su kobertura, bou di su kapa di mentira. Bo no sa ken ta su tata, pasobra ta diabel ta su tata. Nada n'ta sosodé, ni un seru en ta move, ni plafòn ten por move, ni un shelu en por abri, ni un awaseru n'ta kai bou di su ministerio. Niun hende n'ta sana. Mentirosonan di diabel a laga e desernimentu aki bin den bo mente. Laga e disernimentu spiritual, e disernimentu spiritual ke yunan di Dios mester. No komprometé bo mes ku hende, hende ta spiritu tambe. No lubidá nunka, e hende ta spiritu, e ta traha den tres, spiritu, alma ku kurpa. Stoi mira kurpa, buska e spiritu pa bo tèst awo. Un Juan kuater kuater, buska e spiritu pa bo tèst. A Buska e palabra di bèrdat pa bo konosé. Pasa tempu ku spiritu santu. Pasa tempu den orashon. Pasa tempu den ayuno. Paga telefòn, paga telebishon. Paga tur kos, drenta den bo kamber sekreto, bai hasi orashon pa profeta, bai hasi orashon pa pastor, e sinku ministerionan di Dios, bai hasi orashon, bai pasa tempu ku Dios. Bis'é, Den, den, den bo presensia mi ke ta, pasobra mi ta bai misa, pastor ta gaña mi, mi ta bai, mi ta bai otro misa, mi ta sali di misa pa misa, ke tu bai nan ta gaña mi, pasobra bo no ta buska e bèrdat pa konosé. Ora mi sabe e bèrdat, bo ta kere ta, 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 ah, no, e hendenan ki ta ministrá duru, e hendenan ki ta kiko, e hendenan ki ta, hende ki, e hendenan ki no, e spiritu bo tin ku bisa den profeta ki, esaki si ta kandela. E spiritu den pastor di ministerio mi ta bendishoná ta kandela. Nos no tin kuenta di duna nada na nun bishop, na nun iglesia. Úniko kuenta ku nos tin ku dina ta e Rei di Gloria. E Rei di ministerio mi ta bendishoná. E Rei di bèrdat, e Rei di santidat, e Rei ku nos ta resa p'e kaminda nos rudia ta dobla. Ha? Kaminda el a yama nos pa hasi su boluntat aki riba e tera meskos ku den shelu. Nos ta den e mundu, pero nos no ta di e mundu aki, rumannan. Pueblo di Dios, habri bo orea, tende bo. Tende e bèrdat, pa e bèrdat ta hasi bo liber. No kansa mi rosea, no kansa mi tempu. Usa mi tempu, usa mi rosea pa kos bon. Ha? Habri bo wowonan, habri bo bistanan i wak n'e serunan for di unda bo yudansa ta bini. Ta bo yudansa ta bini for di esun ku a traha shelu, tera, laman, tur loke ku tin den nan. A traha e mundo ku e universo, Adon Olam, e Dios aki a traha universo pa medio di su palabra na Génesis. Fe na prinsipio. El a yama nos. El a bendishoná nos ku tur e bendishonnan spiritual. For di ei nos ta reina, nos ta reina di tera pa shelu, nos ta reina di shelu pa tera. Di viktoria, ei riba nan ta viktoria nos tin, e águilanan, e kuater seres bibientenan, e bintikuater ansianonan, den nan nos ta move, den e toro, den e leon di Huda. Amen. Nos no ta ken ku ta. Stòp di mira karni, stòp di tembla pa karni, tembla pa e Spiritu Santu di Dios. Ten temor di Dios. Pueblo di Dios, bo tin mester tin temor di Dios pa bo haña sabiduria i konosementu. Bo ta mira mi ta papia aki, mi ta papia pero e tin mi gará, e tin mi ankrá, mi ta sinti e Spiritu Santu di Dios asina fuerte den mi ku ni rosea mi por hala tin bia. Pasobra m'a konosé e bèrdat i ami no ke bai bèk den e e mundu di skuridat, den e pèrdishonnan ei. Nos tin ku avansá, nos tin ku kana den e bèrdat. No ta tur apòstel ta apòstel berdadero, e ta pará skibí den bo Beibel, tòg? Òf ta den mi Beibel so e ta pará skibí? E ta pará den e Beibel. Profeta falsu, profeta pa apòstel falsu. Te na e buki di Revelashon, te na fin di mundu nan ta keda eksistí, pasobra ta pa nan Dios a lanta pa kibra tur e obranan di skuridat. Ta p'esei Hesus a bin, pa basha e demoñonan i su trononan abou. Abo mester a basha e trono masha dia abou. Bo mester a basha e altarnan masha dia abou den iglesianan. No tene miedu di nan papia e bèrdat. No tembla pa demoño, laga e demoño tembla pa bo, paso ta pará skibí. E demoñonan konosé Beibel, pero nan ta tembla. Pone nan tembla we, sakudí nan. Mi orashon ta pone sakudimentu riba e tera akí. Unda ku mi pasa e tera ta e fundamentu ta sakudí. Famianan ta tembla, pero nan ta dobla nan rudia, paso e palabra di Dios ta bisa tur rudia ta dobla, di bestia, di hende, di angel, di demonio, di rey, di, di, di mama, di tata, di tio, apostel, pastor, profeta, tur rudia tin ku dobla. Tur lenga tin ku konfesá ku Yeshua ta Rei di gloria, Rei di hustisia. Melchisedek e ta sumo saserdote ku no tin mama ni tata. E ta Dios, anto e ta Dios soberano, e ta Dios fuerte, e ta Dios balente, e ta bek pa nada. E tin miedu di malesa, e tin miedu di enfermedat, e tin miedu di bruheria, e tin miedu di alkohòl, e tin miedu di hechiseria, e tin miedu di nada. Asina nos mester ta. Miedu di nada. Miedu no ta di Dios. Temor bo mester tin di Dios. Temor, temor. Dios ta mira tur loke bo ta bisa ku bo ta hasi, pero den skur, den ora bo ta bo so den den sekreto, masha maldat bo ta hasi. Masha maldat. Bo ta gaña, bo ta hasi redu. Dios ta mira bo, e ta spiritu e ta. E ta omnisiente, e ta omnipotente i omnipresente. Dios ta tur kaminda. Dios t'ei tur kaminda. Ora bo konosé e bèrdat ku Dios t'ei tur kaminda, ta bo mes bo ta gaña. Bo no por gaña niun hende. Ta bo mes bo ta gaña. I Dios ta bisa ku ora e kurpa aki ta su tèmpel. E stoma ta pa kuminda, e kurpa ta pa Dios. Anto ora bo bo no usa bo kurpa bon, bo ta boikoteá bo mes. No ta ku no ta niun hende bo ta boikoteá, ta bo mes bo ta boikoteá, bo ta sabotá. Ban bira liber, liber di e mentiranan, liber di e pikánan, liber di tur e e e gañamentunan, e altar shushinan, stinkinan ku e demoñonan a traha. Muhénan ta bisti kasonnan pèrtá pèrtá, bòshi weif, tantu komedia na nan wowonan, wempers falsu, uña falsu, e e e e e e e e adornonan a para bira mané adornonan di e e diabel di Jezabel. Spiritu di Astarot. Spiritu di Astarot. Yahshua Mashiach reprende demonionan ei. Foral den Oropa ki anticristonan romano, griego, egipcionan Yahshua Mashiach reprende nan. Reprende nan. Bo tin ku reprende e muhénan ku ta drecha nan body pa bai gaña e hòmbernan, bai gaña e pastornan kere ku nan ta kai den tentashon. Bo ma. E tentashon ei bo tin ku dil kuné. Dios a bisa nos, Libra nos di e tentadó den nos tata. Libra nos di e malbado. Libra nos di e malbado, Señor. Libra nos di e tentadó. Libra nos di e gañadó. Tata, libra nos di e tentadó. Libra nos generashon, libra nos pueblo, libra nos antiyanonan, e hòmbernan, e muhénan, Señor. No laga niun hende di nos, niun di nos nietunan, niun di nos yunan, niun di nos rumannan, niun di nos ruman hòmbernan, ruman muhénan, kai den ningun tentashon di e mundu aki. Libra nan di e kabei falsunan, Señor, e pelukanan ku ta kambia nan karanan, kambia nan imágen. Kambia nan imágen, Señor, ku ku bo ta komprondé ta ken e hende ki ta. Ora e hende kumindá bo, bo ta keda wak pa bo komprondé bon ta ken e hende ki ta. Mi no ta mira pasobra tin tantu kabei, tantu wempers ku mi sa ta ken e ta, tantu make-up ku ami no sa ta ken e ta. E ba daña bo imágen, ba daña bo kurpa, pero Dios stima bo ainda. Laga e boluntat di Dios wòrdu hasí i kumplí. Ban bek n'e promé amor. E promé amor ta warda bo, e ke liberá bo, e ke saná bo, e no ke kulpá bo. Al kontrali, el a bin pa kibra prizonnan, el a bin pa kibra buinan, el a bin pa kibra e herunan, el a bin pa destruí nan pa nos. El a bini pa libra nos for di e mundu aki. El a bin pa hasi nos liber di tur maldat, liber di tur atadura, liber di tur mentira, liber di tur tentashon, tur lokual ku ta tenta bo karni, tenta mi karni. Tentando nos yunan homber, yunan muhé, Tata tene misericordia awe Señor. Tata ta ora pa bo intervení mas, mas i mas. Tata nos tin mester di bo, Tata. Abba Kadosh, nos mester di bo, nos ta un pueblo ku tin mester di bo, pasobra nos tin hamber i sed di bo bèrdat, Tata. Duna nos e pan di awe meinte, e pan di kada dia, e pan di shelu, Señor, e pan di bida, e awanan di bida, Tata. Duna nos, Señor, manera e piná tin sed di e awanan di bida. Duna nos awe e awanan di bida, e riu di awa di bida, muha e raisnan di kaminda pa planta nos, Señor. Muha nos raisnan, Tata Santu. Libra nos di malu, libra nos di mentira, libra nos di angustia. Libra nos, Señor, libra e hóbennan, libra e muchanan chikitunan, Señor. Hopi kos ta pasando nos hóbennan. Aki na Delft, nan a kaba di mata un mucha di dieseis aña, djis serka kinanan di nos. Nos ta, Delft ta den yen tristesa. Han Tata, tene misericordia cu Delft, tene misericordia cu e pueblonan, Señor, cu no conoce bo, cu no stima bo y no a bira cara pa bo ainda, Señor. O Tata, mi ta roga bo, mi ta sclama, mi ta grita, mi ta yora, mi ta pidi bo, Tata, no pasa nos casnan forbij, no pasa nos yunan forbij, no pasa nos a paisnan forbij, no pasa nos pueblo forbij, Tata, tene misericordia. Kore, bo ta un Dios miserikordioso, Señor. Bo ta un Dios ku no ta laga nos bandoná ni desampará. Bo ta e Dios ku a stima nos, ku a stima henter e mundu, ku bo a manda bo úniko Yu pa henter e mundu aki, pa niun hende bai pèrdí, Tata. Nos ta pidi bo pordon pa nos enemigunan. Tata, nan no sa kiko nan ta hasiendo. Tata, pordoná nan, liberá nan. Tata, abri wowonan den siegunan den spiritu i bèrdat, Tata. Liberá. Señor, oh Dios, Tata, bo por, un tin nada imposibel pa bo. Abo ta e mesun Dios di ayera, awe i mañan. Abo ta e Dios eterno. Abo ta e Dios ku ta amor. Abo tin bo amor, Señor, ta agape. Bo amor ta infinito, aleluya. Bo amor ta is in, si inkomparabel. Bo amor ta sin igual. Bo amor a konkistá mi. Bo amor ta stima mi, bo amor ta disiplina mi, bo amor ta pone mi sufri pa bo, bo amor ta, bo amor ta tur kos pa mi. Tata, no kita bo Spiritu Santu for di mi. Tata, no kita bo Spiritu Santu for di mi rumannan. Tata, derama di bo Spiritu riba tur karni. Tata, baha bo Spiritu riba tur karni, manera bo a bisa den Joel dos 28, tambe den Echonan unu, Señor. Lo ba baha bo Spiritu Santu. Bo spiritu di orashon, bo spiritu di bèrdat, bo spiritu di konsuelo, bo spiritu ku ta siña nos, aleluya, bo spiritu santu, aleluya, bo spiritu wòrdu deramá riba tur karni, Señor, riba tur skol, Señor, riba tur hospital, riba tur kas, Señor, riba tur pueblo i nashon, Señor, riba Israel, Señor, riba e pueblo antiano, Oh Tata, nos ta roga bo i nos ta supliká bo. Tata, mira nos, Señor. Un tin nada skondí pa bo. Tata, tur kos ta pa bo, tur kos bo ta mira. Tata, tur kos bo sa. Bo. Pensamentunan ta mas altu ku nos pensamentunan, aleluya. Bo plannan ta mas altu ku nos plannan. Bo plannan, Señor, laga bo plannan wòrdu poné den nos kurason. Laga bo pensamentunan di pas wòrdu poné den nos mente, aleluya. Laga bo mandamentunan ta den nos kurason i nos mente. Kaminda bo a graba nan, Señor. Kaminda bo a skibi nan, Señor, ku nos por mira riba nan den spiritu i bèrdat, ku nos por konosé e bèrdat i hasi nos kada unu liber, abriendo portanan, Señor, Señor, abriendo kamindanan, aleluya. Tata, ensanchá nos teritorionan, ensanchá nos kamindanan, aleluya. Laga ministerio mi ta bendishoná huntu ku e pueblo, huntu ku e rumannan, huntu ku e skohínan, aleluya, huntu ku e berdaderonan, Señor. Ta e yunan ku ta lanta e pueblo, lanta orashon di dia anochi, intercediendo den ayuno, den orashon pa otro, kargando karganan pa otro, hibando otro su orashonnan, su petishonnan, su gradisimentu dilanti bo. Tata, toka nos kurason, toka nos petishonnan. Toka nos spiritu, alma i kurpa, Señor. Toka nos kurason, Señor. Toka nos lepnan. Ungi nos lepnan. Ungi nos lenga. Oh, Tata, pone bo palabranan di bèrdat so den nos lenga. Aleluya. Tata, duna nos alabansa. Duna nos orashon. Duna nos mas di bo, ménos di nos, Tata. Tata, nos ta kla ku nos propio propio boluntat. Laga nos hasi bo boluntat aki riba tera meskos ku na shelu, Señor. Laga bo boluntat ta huntu ku nos. Bo palabranan, bo akuerdonan, bo plannan, bo diseñonan, bo, bo hustisia. Tata, manera bo a bisa nos, Abba Kadosh, buska bo reino promé. Tata, nos ta buska bo reino i nos ta move den bo reino. Nos ta move den e reino di lus. Laga bo palabra ku ta un lus pa nos pia, un lampi riba nos kaminda, move den nos. E palabra ku a pasa shete bia den kandela, Señor, ba pasa nos den kandela. E kandela no a kima nos. Ba pasa nos den e prueba, Señor, pa nos kambia nos karakter. Tata, ba kambia nos karakter na e karakter di Yeshua. Kaminda Yeshua a siña obedesé bo. Siña nos awe obedesé bo. Hasi bo plannan, Señor. Siña nos pueblo antiyano, Señor. Tambe pueblonan, nashonnan hulandes, oropeo, tur, Señor. Konkistá bo reino, Señor. Tambe konosé hustisia, Señor. Tata, nos sa ku bo ta, bo ta un bon tata. Bo ta tata de huérfano. Bo ta tata de biuda. Bo ta tata di lus. Tata, engrandesé. Laga bo lus bini, Señor. Laga bo lus ministrá. Laga bo lus ministrá awe meinta den nos, Señor. Laga bo lus bria. Laga bo lus bria, Señor. No laga e palabranan aki bai bin bek bashí. Laga nan tuma nan lugá meimei di nos. Laga bo palabranan ta sí amèn den nos. Laga bo palabranan, Señor, ta konkistando famianan, konkistando nashonnan, pueblonan, barionan, paisnan, nashonnan. Tata, laga nos ta santu manera bo ta santu. Hasi di nos lokual ku bo ke, Señor. Hasi di nos, Señor, bo propósito, bo plan, bo diseño, o bo imágen, bo semehansa, bo santidat. Tata, hasi nos, hasi nos, hasi nos, moldia nos. Alfarero bo ta, alfarero, ata nos aki, alta nos aki, laba nos, purifiká nos, Señor. Limpia nos, kita tur mancha, tur ploi, tur desakuerdo, tur desunion, o tur falsedat. Tur pleitu, tur anhut, tur envidia, tur yalusí ta bai tera seku, paso Dios bai hinka nos den e kaminda di bèrdat, bai pone nos den Yeshua, bai pone nos den den su bèrdat. Ah, mi ta sa ku nòmber Stetje. Oh, sorry. Oh, rumannan, m'a kere ku e microfon mi no ta tin mester dje. Tata, laga nos keda den mesun union enanan, den mesun akuerdo. Dios ta, Dios ta grandi i poderoso. Dios ta mas ku bo ta pensa, mas ku bo ta kere, mas ku bo ta resa, mas ku bo ta resa, mas ku bo ta pidi, mas ku bo ta kere. E lo hasi kosnan grandi, pasobra bo ta bai den su palabra, bo ta bai i kome e Beibel, Bo ta bai i tende e palabra. Fe ta bini dor di tende e palabra. Dor di tende e palabra di Dios, e Dios berdadero, e Dios ku a traha shelu, e Dios ku a traha tera, e Dios ku a traha e universo, e Dios ei nos ta nos ta obediente, nos ta obedesé bo Señor, nos ta baha nos kabes, nos ta baha nos oido pa nos skucha e bos, bo bos Señor, entre tur e bosnan Señor, tur e tur e diskushonnan Tata nos ta tende bo bos, bo palabranan Señor ta bini serka nos, bo spiritu di bèrdat ta yuda nos, bo ta guia nos. Bo ta bendishoná nos, bo ta libra nos, Tata. Bo ta santifiká nos, Señor. O Rei di reina, Rei di gloria, Rei di hustisia, hasi bo hustisianan pa nos. E hustunan ta biba pa fe, nos ta biba pa bo, pasobra nos ta kere den bo palabra, nos ta kere den bo frutanan. Nos ta lo duna fruta di 100%, aleluya. Nos lo duna fruta, nos lo duna fruta. Nos ministerio mi ta bendishoná. Bo ministerio, bo plan, bo orashon, bo yuna lo duna fruta, fruta di abundansia. Oh Santu Dios poderoso, Dios fuerte Immanuel, Dios ku nos, ken por kontra nos? Bo pueblo ta ku bo, Señor. Ministrá bo yuna, ministrá bo mentenan, ministrá bo kurasonnan, Señor. Ministrá nos bistanan, ministrá nos oido. Tata, nos ta, nos ta stima bo ku henter nos mente, henter nos kurason, henter nos forsa, henter tur kos, henter nos ser, tur nos kas, tur lokual ku nos tin. Tata, nos ta kompartí tur kos ku bo, paso ta bo a duna nos, sunu nos a bini, sunu nos lo bai, pero e sabiduria ku nos tin, e Sabiduria ku bo a duna nos, e bendishonnan ku bo a duna nos, Tata, ta pa nos adorá bo ku nan, ta pa nos alabá bo ku nan aki riba tera meskos ku den shelu. Aleluya! Tata, mi alma ta adorá bo, mi sa ken bo ta, mi, mi, mi wowonan a wòrdu abrí. Pa mi mira riba bo, pa mi mira kon bon bon bo ta, ku abo so ta bon. Bo ta un bon Dios, bo ta un Dios grandi, bo ta un Dios fuerte, bo ta un Dios ku, ey, Dios ku ta seka awanan di osean, awanan di Jordan, awanan di e lamannan kòrá, pa nos pasa dor di nan i yama viktoria, yama gloria na Dios, bisa Dios ta viktorioso, ensanchá nos teritorionan, ensanchá nos altar, Señor, e altar aki ta kandela pa bo, e altar aki, Señor, kiko ku bini kontra e altar di orashon, kontra nos orashon, Señor, ta mesora nan ta kita kai, paso ningun arma forjá kontra orashon di bèrdat di un kurason. Kurason humilde, un kurason tristu, un kurason kibrá, hamas Dios lo no rechasá, pasobra Dios a yama nos, esaki ku el a depositá den nos. El a pone palabra, el a pone grasia, el a pone entendimentu, el a pone disernimentu, el a pone nashonnan den nos, el a pone generashon den nos. Nos matris ta bendishoná. Fruta di nos matris ta bendishoná, fruta di nos lepnan ta bendishoná, fruta di nos ofrendanan, sakrifisio, obedensia ta bendishoná. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu di Dios. Mi alma ta adorá bo, mi alma ta bendishoná bo, pasobra bo ta poderoso, Dios. Ningun arma forjá kontra nos hamas por prosperá. O Tata, e malbadonan ku ta lanta pa hasi malu lo bo basha nan abou, pasobra bo palabra ta bisa, E malbado ta krese p'e kai, e malbadonan ta kai. Nos lo mira falsu apòstelnan lo kai, e e rumannan falsu, esnan ku ta duna e doktrinanan falsu, doktrinanan di prosperidat ta kai den e nòmber di Yeshua Mashiach. Presidentenan falsu ta kai, ey, Jezabel ta kai, Babilonia ta kai, tur ku a lanta kontra e Dios aki ta kai, desobedensia ta kai, enfermedat ta kai, maldishon ta kai, bruheria ta kai, tur ta kai, pasobra Dios a skòp e diabel, sak'el for di e shelunan, e lo no reina, e lo no reina, e lo bai skuridat. E she e e fierno ta traha pa e demonionan, e demonionan, pastor falsu, profeta falsu, doctrina falsu. Awe tur ta cuminsa haña candela. Nos ta spat candela pasobra e sanger di Yeshua ta bira candela. kandela, nos ta sprenkel, sprenkel kandela, nos ta bombardeá e kampamentu di enemigu, unda ku el a bai ku nos famianan, awe nos ta bai den e kampamentu, den e misanan, awe nos ta bai den e skuridat ei, saka e e e reino di nos famia, saka e e e tesoronan di shelu, nos ta kita nan for di e demonionan, for di e pastor falsu, doktrina falsu, bishop muhé, apòstel muhé, Jezabel, Babilonia, Tata, gloria na bo nòmber, Goliat ta kai, awe sí Goliat ta kai fe bo bida, Mila, Marisa, Goliat ta kai, fariseo ta kai, doktrina falsu ta kai, bisa nan e bèrdat, Bo no tin kuenta di duna na hende, paso Dios lo yama bo, Randolph. Dios a yama bo, El a yama bo na bo nòmber, El a yama bo, El a skohe bo, El a bisa, Mi ta bendishoná e rumannan aki, mi ta bendishoná e yu aki, paso den e generashon aki e Elianan tin ku lanta, e Timoteonan tin ku lanta, e Davidnan tin ku lanta, e Salomonnan tin ku lanta, e Pablo nan tin ku lanta, aleluya, e Mateo, e Marko, e Lukas, ey, tur e Juan nan tin ku lanta, ey, e tin ku lanta, ey, araba sheke laba shoto robo sianda laba sia, kinandele soto robo siando ro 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 ro, yandele baba, boltu Señor, bolte blachi di bida, bolte blachi Señor, bolte blachi den e bukinan di bida, kaminda nombernan di nos Famianan ta skibí, kaminda famianan ta wòrdu liberá i saná. O shaka laba shete raba soto rebanto lobo kinda laba tete rete toto robo sianda. E don di lenga ta ba riba e lenganan. E Spiritu intersediendo. E Spiritu ta intersedé p'e débilnan, esnan ku no sa kiko pa resa. Reta tato kukumande ya yo huriyando lobo Sianda e rabashata la e altarnan de demonionan ta kibra, e demonio ku su maldishonnan ta kai den Seol, yandolololobakandere-basia, enemigunan, e kabes de bishopnan, nan ta kai, e apòstel falsu ta kai, e profeta falsu ta kai, e rumannan falsu ta kai, Mentira ta kai, Babilonia ta kai, Jezabel ta kai, ei adulterio ta kai, idolatria ta kai, fornikashon ta kai, rebatotorobantsantalabakaya, altarnan ta kai, demonianan ta kai, ei ataduranan ta kai, alkohòl ta kai, nikotina ta kai, droga ta kai, fermedat, malesa, kanser, diabetes, bo ta kai den e nòmber di Yeshua. Mi ta bini ku e nòmber di Yeshua kontra be, kontra bo tur ku lanta ku nòmber ku falsedat awe. E armanan di enemigu ta kai pasó nos ta bisa, Yekatotorobosi andalabasia, e kandela di Dios, e Spiritu Santu di Dios, e consuming fire a lanta, e kandela ta kayente awe. Ete, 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 pa kima Sanbalat ku Tobia den e nòmber di Yeshua Mashiach. Nan tur ta kai den e fiernu di e fiernu, e fiernu. Nan ta bai, nan ta bai tera seku. Awor Dios ta a lòs su angelnan, e ehérsito di angelnan di Jehova Sabaot, e Señor di señornan ten den kontrol. El a tuma e shelunan over, el a tuma e tera over, el a tuma e awa over, el a tuma, el a tumba. El a tumba e kampamentu di e Satanasnan abou. El a tumba Santana abou, el a tumba Maria Leonza, Negro Felipe, Baron di sementerionan tur ta kai, San Antonio ta kai, Florida ta kai, Blouse ta kai, Sensia ta kai, tur ta kai, montamentu ta kai, bruha ta kai, mantel ta kai, altar ta kai, rebata soto robosianda la bakaya, rebatoto robosia, e ruach emet, e Spiritu di Yeshua ta den control. E ta batayando, e ta liberando, e ta sanando. Repatato soto mande kaya liba soto robo si. Yanda la basia ta roto ta mande kaya. Goliat ta kai, fariseo ta kai, altarnan ta kai, iglesianan di piedra ta kai, falsedad ta kai, ruman falsu ta kai. Liberashon a yega na e kasnan. Liberashon ta yega na e kasnan berdadero. Wa ba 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 soto mande. Santu bo ta, Señor, liberando bo angelnan, bo arkangelnan, bo kerubin i serafinnan kontra e demoñonan. E bataya ta di Dios, e vengadó t'ei, e ven, esun ku ta venga bo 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 eh, Bo pleitunan, bo kasonan a lanta pa bo, e Dios di hustisia, yeta-ta-ta soto mande milager di Dios. El a yega, el a yega, milagroso Dios, e konsehero real, el a intersedé, e abogado real, e sumo saserdote intersediendo pa nos kousanan. Shekalaba shoto robo shayalaba, serunan di debe ta kai, Babilonia ta kai, e rababa pobresa ta kai, Kaos ta kai, malesa ta kai, diabetes ta kai, enfermedat ta kai, kanser ta kai. Yeshua rabaseke labasete rabasoyo hunda rabasia. Sí, Señor, hundi nan kabes, hunde demoñonan su kabes, basha nan eskorpion ke kolebranan abou. Basha, Señor, mas kandela riba nan kabes. O shaka labashete rabasonto lobo sianda labakere abatoto robo. Y alababa sete raba Espíritu de Dios intercediendo. Espíritu Santo de Dios tomando lugar. Espíritu de poder de resurrección. Resucitando tur loke ku enemigo a horta. Resucitando tur loke enemigo, e ladron, shuchi stinky nan a horta. El a horta bo décimo. El a horta bo ofrenda. El a horta bo oro, bo plata, bo famia, bo yu. Awe Dios ta bin pa bisa bo, Marisa Steven, Dios tin control di bo lagrimanan. Dios tin control. Dios tin control. E tin control. E Dios soberano, e Dios poderoso, e Dios di Israel, e Dios ku ta drumi, e Dios ku ta kabisha. E ta na bo fabor, e Dios ku ta pará sintá na bo man drechi, e Dios intercediendo den spiritu i berdad. E spiritu di Dios di berdad, e spiritu di poder, e poderoso Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e poderoso Dios di e diesdos apòstelnan, e poderoso Dios di e kuater evangelionan, Mateo, Marcos, Lucas ku Juan, e poderoso Dios di orashon, e e poderoso Dios di interseshon, e poderoso Dios ku ta sana, e poderoso Dios, e poderoso Dios ku ta lanta e lam, e lam for di e rolstoel, esun ku ta lanta, e e poderoso Dios ku ta lanta e lamnan, o nan lo kana, nan lo bula awe re ba ba ba, nan lo subi trapi, nan lo kore, nan lo kana, nan lo subi, nan lo, oh santo robo sianda la baba sekera basia, ya la baba ba soto robo santo, oh Dios moviendo, Dios moviendo den poder y gloria, restaurando famianan, sanando famianan, liberando matrimonio, oh liberando, liberando petishonnan, liberando, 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 sanando, glorificando, aleluya, testimoniando, testimonia Cristo, testimonia e berdad, testimonia e Dios ku tin poder, e Dios ku ta sana, e Dios ku ta libera, e Dios ku ta bisa bo ningun arma forjá kontra bo hamas por prosperá. Kada lenga ka lanta kontra bo, Pastor Elton sabi ku bo ta bendishoná. Pastornan di gloria, pastornan di e tempu aki, pastornan di e temporada aki, bosnan ta yamá, skohí, bendishoná, hòmbernan di Dios, hòmbernan ku ta seta, hòmbernan ku tin seta riba nan kabes. Lanta pa bo esposa, lanta pa bo yunan, lanta pa bo yamada, lanta pa e plan di Dios, lanta pa bo ministerio, lanta, lanta. Oh, Dios ta wardando riba bo. No drumi, no kabisha, resa i intersedé pa su espíritu di interseshon ta den e hòmbernan. Aleluya! O shakalabasete rabasoya, e spada di Espíritu Santu ta den bo boka. Aleluya! Bo boka, bo lenga ta mas kortante ku kualke otro spada. Aleluya! Dios ta bon, i si Dios ta bon, ken, ken ta mas mion kuné? Sabi ku Dios ta stima bo, Randolph. Sabi ku Dios tin un propósito yamá pa bo. Sabi ku Dios a yamá bo, Marisa. Sabi, sabi. Yela ba santo robo si anda la ba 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 seke ra ba sia. Intercedé pa bo yuna. Intercedé pa e pueblo. Intercedé pa e pueblo di Dios. Intercedé di dia i anochi. Hasi ayuno. Hasi bo santa sena, Dios ta bisa. Oh, Dios tin arma. E armanan spiritual pa duna bo. E armanan ku nos ta batayá kuné, Kenneth, no ta armanan karnal. Ta armanan poderoso, armanan spiritual. E palabranan ki ta. spiritu i bèrdat. Yeshua ta bisa, Mi ta dunando bo palabranan, mi ta dunando bo orashon. Ba pidi, ba buska, awor bo tin ku haña. Awe ta bo dia, awe ta bo momento. Gloria na Dios, resusitando i restaurando famianan, orashonnan. Ningun arma forhá, ningun angel kaí, angel di morto a pasa bo kas forbei, paso e kasnan ta ungí, e kasnan ta bou di e gloria, bou di e poder di e Omnipotente. E Omnipotente ta den e kasnan, aleluya! E Omni Dios aki, e repasato robo kaya laba shatato robo sianda, e Dios ku tin palabranan, e Dios ku a papia palabranan, e Dios ku ta bisa awa seru ta kai i muha e tera, e tera lo wòrdu muhá, e tera di bo bendishonnan, e tera lo produsí mil, un miyon, un biyon mes di fruta, frutanan na abundansia, miel, bon miel, miel pa bo boka, miel pa bo yunan. Shakalaba sheterabo sotorobo seyalabase. E altar di gloria, duna Dios su gloria, Duna Dios su honra, e meresé gloria, e meresé adorashon, meresé rerabase la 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 yende le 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 kando robo sianda robo bo sianda rababaya y anda la baba sanando, sanando Dios ta ministrando, liberando. Oh Dios, danki p'e flamnan di kandela, danki p'e kandela ta kaliente, danki Señor p'e kurason ku bo a duna nos, danki Tata pa bo kurason den nos kurason, aleluya. Danki Señor, danki Abba Tata ku bo ta gloria, bo ta poderoso, bo ta mas ku bo ta mas ku bon Señor. Danki Señor ku bo a yama nos na nos nomber, bo a skohe nos, bo a ungi nos, bo a pone mantel, mantel di orashon, mantel di rei ku reinanan. Aleluya, gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu di Dios. Danki pa bo shelunan abri, danki pa e bentananan di shelu abri. Oh Dios, danki pa bo Spiritu Santu ku ta resa p'e pobernan, p'e wérfanonan, aleluya, p'e biudanan, aleluya, p'esnan ku ta bai pèrdí, aleluya, intersediendo. Tata, tene pasenshi ku nos. Tata, yena nos ku pasenshi, yena nos ku gloria, yena nos ku viktoria, yena nos ku poder, ku awaseru di bendishon ta baha, awaseru di bendishon ta muhe tera, awaseru di bendishon ta muha nos kasnan, Muha nos famianan, muha nos kurasonnan, muha nos tera, aleluya, muha nos lenga. Oh Dios, danki pa bo propósitonan. Danki, Señor, pa bo grasia. Danki pa bo grasia, Señor. Danki, Señor, ku bo a duna nos ministerio mitá bendishoná internashonal. Mundu lo konosé bo. Mundu lo konosé ministerio. Mundu lo konosé pastornan. Pastornan ku ta sali for di ministerio mi ta bendishoná. E angel di Jehová ta kampaná den e ministerio aki ku spada lusiente, spada ku ta bai bini, e spada ku ta kampaná rondó di nos, e spada ku ta kap, basha tur kas di e demonionan abou, basha tur malesa abou, basha tur plan di enemigu abou, basha tur mentira abou, basha nan abou, sigui basha nan abou, Señor. P'esei ba bini Jesucristo di Nazaret, ba nanse p'e temporada aki, ba nanse nos. Pa lamta nos pa nos basha apòstel falsu abou, Jezabelnan abou, Babilonia abou, pobresa ta kai, malesa ta kai, enfermedat ta kai, diskushon, redu, pleitu, bishop ta kai, falsedat ta kai, tur ta kai, paso ningun arma forhá kontra ministerio mi ta bendishoná i su miembronan, su oradónan, su intersedónan, hòmbernan i muhénan skohí i yamá den e ministerio pa Bendishoná e pueblo ki ungí ku zeta, zeta di hisop, heta di oló divino, zeta ku a konkistá tera, zeta pa konkistá nashonnan, famianan. Nan ta wòrdu liberá pasobra nan no ta mas fuerte ku e zeta di unshon, e zeta di Aaron a baha riba nos kabesnan, riba nos. Riba e barba di e hende hòmbernan. O Santu Dios, danki p'e shofar. Riba rababa soto robokaya. Matrimonionan bendishoná nos ta. Aleluya. Nos kas ta bendishoná. Nos yunan ta bendishoná. Ora nos sali ta bendishoná. Ora nos kana ta bendishoná. Ora nos move ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu di Abraham, di Isaac. Isaac i Jacob, danki Señor pa bo olor di. divino. Danki pa bo sanashon pa Pastor Elton Jansen ka sana, Señor. Danki pa liber'é. Danki, Señor. Danki pa bo promesanan pa nos. Danki, Señor, ku bo ta hustu. Danki ku bo ta hasi hustisia pa nos. Danki, Señor. Danki, Tata. Nos ta stima bo, Señor. E la ba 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 ba. E riu di awa di bida, e riu di awa di bida ta den e pueblo, ta den e nashon. Esnan ku ta resa, esnan ku ta intersedé. Oh Santu Dios, danki pa e bokanan, Señor. Danki pa e lenga den e boka. Danki pa e garganta, e pulmonnan saná, Señor. Danki pa e bistanan saná. Danki pa e mentenan saná. Danki Espiritu saná. Danki Abakado shakalaba sheteraba soto mande la kaya lebrashka mande. Danki pa e korona di hustisia. Danki pa e koronanan di gloria. Danki Señor, manifestá bo poder mas i mas, Señor. Manifestá bo poder. E batata la basoto robo sita raba kaya le bashatoto. Yanda la basita raba. Danki Señor ku ba bira e toro pa nos. E toro ku ta basha enemigu na abou. E toro, e toro ku bo ta. E da e nomber ku bo tin. E Dios Tata Todopoderoso, e Dios Balente, baron di guera. Gloria na Tata, na Yu, na Spiritu Santu. Santu, santu, santu e ta poder di e Mesias, e poder di gloria, e poder di victoria. Aleluya. Danki, Tata, ku bo a scoge nos. Danki pa nos generacion, nos descendiente. Danki pa nos oracionnan scucha y contesta. Danki ku bo a inclina bo oido pa scucha e oracionnan di bo yunan, di e berdaderonan, bo yunan, Tata. Re ba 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 Santo, restitucion, Señor. Danki ku bo a kap e alanan de dalakochinan. Danki, Señor, ku e dalakochinan lo no bin riba nos mas, Señor. E dalakochinan a wòrdu kibrá i destruí. Kap nan alanan, tur lokual ku ta bini kome, tur lokual ku ta bin kome i bira gordo, kaminda gaña nan ta gaña e pueblo. Tur e pastornan di Ezekiel 34 ka bira vet awe, Señor, kòrta nan barikanan, habri nan stomanan, habri nan barikanan i saka, Señor, e almanan. Saka e pueblo, Señor. Saka e pueblo for di Babilonia. Saka e pueblo for di mentira. Saka bo pueblo. Saka e antianonan, e kurasaleño, arubano, boneriano, samartino, hulandesnan. Saka nan for di mentiranan di Babilonia, nan di skuridat ku a bini den Oropa, ku a bini na Kòrsou. E haitianonan, Yahshua Mashiach, tur e altarnan demonianan, Yahshua Mashiach reprendiendo. Oh Santo Dios, Señor di ejército, Jehová Sabaoth ta su nomber. Gloria na Tata, na Yu, na Spiritu Santo di Dios. Aleluya. Mi alma tin goso den bo, Señor. Mi alma conoce bo. Mi alma sa cu bo plan ta prospera. Bo, bo, abo te arquitecto de universo. Abo ka tra shelu, na abo tra solo, luna, strea, laman, pisca, Awa, bestia, Señor, pa traha nos na bo imagen i samehansa. Aleluya. Nos ta glorifiká bo. Nos ta stima bo, Señor. Nos ta alsa bo, Señor. Nos ta glorifiká bo tur ora, den tur momento, Tata. Pasobra nos konosé bo bèrdat. Bo bèrdat ta kibra buinan pa nos. Isaías 45, Ministerio mi ta bendishoná. Puinan a kibra, aleluya, triunfadó e ta, libertador, sanador, vencedor, ganador, sanador, triunfele riba tur enemigunan, aleluya, Dios ta bon, oh santo Dios poder, move, move rumannan, tin un atmósfera glorioso den bo kas awor aki, tin un atmósfera glorioso den bo mente, manifestá den e mentenan, Señor, manifestá den e lombanan, den e órganonan, Pianan n'e mannan, akuerdo di bo palabra, kaminda tin dos, kaminda tin tres, kaminda tin mas, Señor, manifestá bo poder den Enschede, den Dordrecht, den Delft, den Groningen, den Hengelo, tur kaminda, den Nijmegen, Kòrsou, Aruba, Boneiru, risibí bo gloria, Señor, ratata soto lobo siandala, oh, habriendo shelunayanan den Drachten, habriendo kamindanan den Heerlen, oh, Santo Dios, sigui, Señor. Posishoná bo mes, glorifiká bo mes den santidat, den e hospitalnan, den e prisonnan, oh, den Popta Park, oh Señor, e pueblonan, e bisiñanan, den nos finansa, den nos trabou, den nos skolnan, den nos entrada, orashon, Señor, manifestá manera ora e rumannan, ora e pueblonan tabata resa, Señor, ba sakudí e tera. Tata, sakudí e tera, sakudí e nashon aki, sakudé, sakudéle, Señor, pasobra tin un presensia divino ayanan na Enschede. Aleluya! Gloria na Dios, pa Dios di alturanan den Zoetermeer, den Den Haag. Tata, lanta esnan ku ta drumí den Stòf, lanta esnan ku ta drumí den skuridat. Habri e wowonan pa nan por mira, Señor, e siman aki, e dianan aki, Señor. Pa ora nan bai iglesia, span nan wowonan, wak e pastor, e pastor kore bai, bai kai den tera seku, bai bai kai den fierno, e mentiranan, pasobra e pastornan mester stòp di keda gaña. Nan a bira riku. Nan a bira riku riba lomba di bo pueblo, gañando e pueblonan, gañando nan, Señor. Awe ta dia, Señor, pa bo lòs bo bèrdat, lòs bo bèrdat, Señor. Unlock e e pueblo, unlock nan, Señor. Liberá, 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 liberá bo pueblo, Señor, for di mentira, for di engaño, for di ataduranan, for di. E for di e demonionan, for di e buinan, for di e skuridatnan. Isaia, Yesaya, Isaia 45, 2, 3. Awe nos ta los e palabra aki di Isaías 45, 3. 45, 2, 3. Oh, Santo Dios. Awe e kódigo aki di Isaías 45, 2, 3. Tuma, rumannan, liberá bo mes. Laga Dios bai bo dilanti. Laga Dios sigui kana bo dilanti. No bai nunka dilanti di Dios. Bai, laga Dios bai dilanti. Habri portanan di, di, di heru. Kibra buinan di prisonnan. Haña liberashon eterno. Aleluya. E, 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 liberashon. Dios a bini pa liberá. Yo, Hesus a nanse pa liberá e pueblo, e nashonnan for di mentira, e tata di diabel, e engañosonan, el a ga, Satanas a gaña, gaña tantu, tantu angel, tantu angel, un terser angel, un el a gana shaka rabo su. Rusia, el a gaña nan den shelu, el a gaña nan aya den nan kaminda Dios me tabata manifestá, pero Dios a mira te den su kurason. Hashakalabashe, Isaías 4, Dios ta liberando. Ezekiel 28, Dios ta liberá. E ta bisa, lesa, resa i konosé bèrdat, lesa e Beibel. Lo bo bai wak den Isaías 4, den Ezekiel 28, kon e Diabel, Satanas i su demonionan shaka laba shoto rubu soya onde i i i. Einan el a gaña, el a gaña un tercer angel. Rumannan ta tene bo fe fuerte, karga e bèrdat fuerte, e pakto di bèrdat, e aliansa di bèrdat ta den e sanger di Yeshua. Esun ku a vense piká te na morto pa bo ku mi. El a vense morto, el a vense piká, el a vense maldat, e ta sigui vense e demoño shushi stinki nan. Awor si ta basta wo, awor si ta basta. Wowonan ta habri, bistanan ta habri, oreyanan ta habri pa mira i tende e bèrdat. E bèrdat ta hasi liber. E Spiritu Santu ta hasi liber. E Spiritu di Dios ta hasi liber. E lo lusa e kaminda, e lo lusa e alma, e lo lusa e spiritu, e lo manifestá den bo spiritu, den bo soñonan, den vishonnan, den profesianan. Lo e manifestá den orashon, den manifestá. Awe ta dia ku Dios ta manifestá den shelu i riba tera. Gloria na Dios Tata i na Dios Tata, Dios Tata, Dios Tata soberano, Adonai Elohim Sabaoth. Oh Dios, Rey di gloria, Rey di ministerio mi ta bendiciona, Rey di majestad, alsa boso cabes portanan eterno. Laga, laga e Rey di gloria sigui manifesta den e poder, den e nacionnan, den e pueblonan. Danki Señor, danki pa bo palabranan. Danki Señor ku bo a kibra buinan, bo a rementá buinan, kadenanan di heru, kadenanan di kuater generashon, kadenanan di terser generashon, kadenanan di segundo generashon, kadenanan di promé generashon, tur maldishon a kai, maldishon a kai bai den tera seku, maldishonnan di famianan, maldishonnan di generashon, maldishonnan di tata, di yu. Tur Tur ta wòrdu bashá abou. Awe nos ta kibra Filomena, bo t'ei. Awe nos a drenta den Helder pa rementá kabes di e falsu profetanan, falsu apòstelnan ku ta manifestá den Den Helder, den Hulanda, den Groningen, den Kòrsou, den Enschede, den Dordrecht, den Rotterdam, den Delft, unda ku nan ta. Señor, pasa ku bo spada lusiente. Pasa ku bo spada, Señor, unda ku nan ta, unda ku nan ta ministrando, Señor. Basha kandela riba nan, Señor, riba e demonionan, riba e mentiroso, riba e lenganan di, di e mentiranan, riba e lenga di e diabelnan, e divishonnan, e desunionnan. Awe nos a lanta desidido huntu ku Dios pa manifestá e poder di gloria den matris, den boka, den mente, den spiritu, den alma, den kurpa, den kas, den kama, den kamber, den skol, den prizòn, den e kayanan. Angelnan ta subi ba pa basha e un terser un un terser angelnan ka baki bou nan, angelnan ka hi Yahshua Mashiach. Prende bos na elaba soto robo saya le basha shakalaba soto mandesia hunda raba handa laba sia. Awe den espiritu di berdad awe nos ta kontinuá, awe nos ta sigui pasobra tin un Dios, e Dios ku ta papia, e Dios ku a resusitá, a resusitá nos for di morto eterno, a resu espiritu di resurekshon te mesun Spiritu ku a bin a lanta Yeshua for di morto ta biba den nos. Nos ta mas ku vensedor. Nos ta mas poderoso, pasobra Hesus a bisa nos lo hasi mas kosnan ku e lo a hasi. Awe altarnan ta kai den e pueblonan, den e statnan, den e paisnan, den Oropa, den Merka, den Afrika. Unda ku nan a lanta, nan tin ku kai. Falsedat ta kai, demoño ta Kai, mentira ta kai, Dios mes a bisa, ningun arma forjá kontra ministerio mi ta bendishoná, i su pastor i apòstel i su siguidónan hamas por prosperá, pasobra e angel di Jehová ta kampaná rondó di esnan ku ta ku tin temor di Dios. Anto nos tin temor di Dios, nos tin temor di e Tata, de Yu, de Spiritu Santu. Ai, tantu kos ku Dios a hasi, tantu poderoso Dios di Abraham, sigui move den nos, sigui a usa nos, Señor, usa nos pa bo gloria, usa nos pa bo viktoria. Basha envidia abou, basha egoista abou, basha negativo abou, basha fornicacion abou, basha idolatria abou, basha, basha, Señor. Awe ta dia basha abou, Marisa, bo sa caba, Marisa. Awe ta dia basha abou, Rene, lanta, lanta, lanta pa bo famia, lanta pa bo yuna. No hasi wega cu Dios, ban serio cu e cosnan di Dios, pasobra Dios ta fuerte. Awaceru di bendicion, Steven. Awe nos ta los e awaceru di bendicion. E bendicionnan cu ora nos sali nos ta bendiciona, ora nos sinta ta nos ta bendiciona, ora nos cana nos ta bendiciona, ora nos traha nos ta bay bendiciona, ora nos bay scol nos ta bendiciona, nos nos casonan den e den e rechtbankennan ta bendiciona, den e reino celestial nos ta bendiciona, ta nos ta e abogadonan sinta huntu ku Yeshua, einan a intersediendo bintikuater shete p'e pueblo di Dios, p'e p'e yunan di Dios, aleluya. Dios tin poder p'e hubentut, p'e hóbennan, aleluya. Nan lo haña forsa di águila, nan lo haña forsa, nan lo haña forsa. Pasobra nos ta deklará bendishon riba e hubentut, deklará sanashon, Gloria, e gloria ku tabata tin den Timoteo, den Daniel, den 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 ey, den Yeshua kuminsá menshoná, den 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 tur e apòstelnan, ey, den Marko, den den Lukas, i alabá santu den e evangelionan ei ta drenta nos yunan, drenta nos generashon, drenta nos desen, drenta i aktivá, aktivá pasobra e palabranan ta. Aktivo, e palabranan ta spiritu, e palabranan ta bera, nan ta drenta invisibel bira visibel, imposibel ta bira posibel. Sakudí, Señor, sakudí, Señor. Manifestá bo poder, manifestá bo poder, Señor. Profetisa, aleluya. Estoy profetizando. Randolph Steven, profetisa, mi ta deklará, mi ta deklará sanashon riba tur enfermo, mi ta deklará milagroso, e konsehero milagroso di Isaías 9:5 ku Yeshua ta ta biba den bo, lo bo hasi milagernan, lo bo hasi kosnan ku bo mes un por a pensa ni kere, kosnan ku, ey, kosnan ku nos niun por a pensa i kere, awe nos ta Haciendo paso Dios ta bibu bibu den nos. Esun ku ta biba den nos tin mas poder ke esnan den e mundo aki. Awe nos ta victoria, nos ta glorifica, halsa nos Dios su nomber riba tur nomber. Awe nos no ta palabra, awe nos ta comunica, nos tin un pacto. Pacto ku Dios. Sí, amén, Señor. Tur loke bo bisa nos hasi, nos ta hasi. Ku bo bisa nos bai, bai, bai lenks, nos ta bai lenks. Ku bo bisa nos sali, nos ta sali. Ku bo bisa nos sinta, nos ta sinta. Ku bo bisa nos kana, nos ta kana. Tata, unda ku bo bai, nos ta bai ku bo. Pasobra ta ku bo Spiritu Santu nos ta move. Nos beste vriend e ta. Nos macho e ta. Nos maestro, nos consolador, nos consehero, e abogado, esun ku konosé piká. E sa, e konosé huisio, e konosé hustisia, e konosé kurason di Dios, esun ku ta saminá nos kurason, esun ku ta liberá nos, esun ku ta, e esun ku ta poderoso, asta ora nos no sa kiko pa resa, e ta resa huntu ku e labashadalobosiarabasidiribihayarabasaya. E ta kanta aleluya, e ta grita, gloria na Dios, aleluya, aleluya, gloria na Dios den shelunan, riba tera kaminda e angelnan, e serafinnan, Einan nos ta huntu ku Dios, yamando Dios, Master bo ta, Dios Santu, Santu, Santu bo ta. Gloria na Dios den shelu i na tera. I tur, tur kaminda bo ta poderoso i fuerte, Dios. Bo ta basha demonionan abou. Bo ta abri laman. Ei, Master bo ta, Papa. Dios, gloria na Dios. Santu bo ta. Rei di gloria, Maestro. Habri wowonan den siegunan, Maestro. Rei yu di David, intercedé. Sabi ku bo ta e Dios ku nos ta stima i nos ta adorá bo, Papá. Gloria na bo nomber. Master bo ta, bo ta basha morto abou, bo ta basha malesa abou, bo ta dal diabel, bati Satanas, Di scorpion trapa nan. Bo ta hasi nos e cabes, aleluya, bo ta duna nos poder, bo ta glorifica bo mes den bo yuna. Awe bo pueblo dice, nos ta lanta pa victoria, aleluya, paso nos tin autoridad. E autoridad cu Dios a duna nos ta carga nos armanan, nos armanan spiritual. Tur loke ku nos resa ya kaba Dios a subi angel ba angel. Angelnan ta subi ba. Awe tin kuenti ke angel ta subi ba. Nada no por tene nos an pasobra nos ta ehersé i nos ta manifestá for di e stul di viktoria, for di e stul di rei ku reinanan, saserdotenan real, Profetanan berdadero, profetanan ku ta stima i adorá Dios, ku no ta stima plaka, ku no ta stima mamon, pero ta stima e almanan ku Dios ke reskatá, ku ta stima e famianan, ku ta stima otro, ku sa kiko Dios ke. Aleluya! P'esei nos ta pleite kasonan huntu ku Dios, nos ta gana tur bataya, nos ta gana tur kos ku nos pidi Dios ta hasi, pasobra e sa ku nos ta kuné, nos ta ku Dios, nos ta kuné, nos no ta bandon'é, nos no ta desampar'é, nos no ta gaña riba dje, nos ta papia bèrdat, e manera el a siña nos. Hesus no tabata hasi nada fuera di loke e Tata tabata hasi, nos tampoko. Nos ta mira zuiver, nos ta mira skerpi, nos ta tende Un bon den spiritu i bèrdat. Ningun arma forjá kontra nos hamas por prosperá. Ningun lenga ku lanta papia nun palabra ta wanta so e boka e ta haña, paso Dios ta dal nan awe den nan boka. Tur altar demoniá, tur pastor falsu, tur guiadó di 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 wòlf bai tera seku, paso nos ta eskohí, nos ta yu. Nos ta yuna, nos ta e lamchinan, nos ta humilde, nos ta e e tushinan di Dios su wowonan, nos ta e perlanan di Dios. Dios a, ey, araba santo, Lord. Pase, awe nos ta lanta un kandela kontra e lobonan, kontra e ladronnan de plakanan, de dineronan, de moneynan, de dukunan. Awe Yahshua Mashiach reprende altarnan, reprende iglesia, reprende bishop muhé, reprende nan, pasobra no tin para den un ministerio di Dios ku tin niun bishop. Muhénan di Dios, habri bosnan wowonan. Hòmbernan di Dios, habri bosnan owowonan, oreyanan, pa bosnan komprondé ningun rikesa ta bai Santo Domingo. Awe tur e senan ku bo a duna di désimo no ta bai Santo Domingo, niun ta bai Afrika, niun ta bai Colombia, ni un ta bai, pasobra nan ta keda den bo saku. Pa bo glorifiká Dios, duna e pobernan di kome, duna e bai hiba kuminda na e hospitalnan, paga bus p'e muchanan, p'e wérfanonan, bai weeshuis, bai p'e wérfanonan, e handicapnan, bai yuda e bieunan, hende grandinan, e hende malunan, bai yuda nan. Esei ta bo désimo, esei ta bo ofrenda. O Santo Dios, esei ta e miñon evangelio. Basta awor di ta kens i Spetakel. Awe Yahshua Mashiach reprende demonionan ketu bai nos ta keda ban bombardea nan bombardea paga bela paga San Antonio paga Leonsa paga carnaval paga tumba festival di tumba paga nan electricidad kita electricidad kita coriente Señor for di nan kita tur Tur e rikesanan for di e rikunan. Tata, e rikunan a bira hopi tempu riku riba e pobernan. Awor ta ora pa e pobernan bira riku, Señor. Bo a primintí, Señor, ku nos lo bira riku, riku den, den, den shelu i riba tera. Kaminda e mòt lo no yega, kaminda e ladron no por yega, kaminda en kaso deurwaro lo no yega, pasobra Tata ta wanta nan taña den angel di Jehová. O Santo Dios, mi alma ta alabá bo, Tata. Bendishoná mi ruman hòmbernan, bendishoná mi ruman muhénan, tantu e biológikonan i esnan spiritual, e santunan, Señor. Bendishoná nan kasnan. Bo ta mira nan batayanan, bo ta mira nan anhelo, nan set, nan zelo, Señor. Bo ta mira, bo ta mira, pasobra bo ta e Dios omnisiente, omnipotente, omnipotente. Danki Señor pa bo gracia, danki pa bo gloria, danki pa bo sanacion, danki pa bo liberacion, Tata manera bo mi mira nunca, Tata manera bo ta bo so, aleluya, Dios mi ta alaba bo y adora bo, Tata danki Señor cu tur nos cansancio ba kita, tur nos fatiga ba kita, ba sana nos pastor, ba liberele Señor di ataduranan, di mentiranan, di e diabelnan. Diabel, bo no tin grep riba nos, nos ta reprendé bo. Nos ta reprendé tur diabel, tur demonio, tur angel kaí, pasobra bo tin ku siña reprendé nan. Bo tin ku siña liberá bo mes, liberá bo mes di mentira, stòp di gaña, stòp di huma, stòp di huma sigá, stòp di huma sigaria, stòp di kere den bo ta bai kumpra number. Stòp di kere den lòt, stòp di kere den bon kuné, stòp di kere den e kosnan ku Dios no a bisa bo di kere den dje. Bo tin ku kere den e Palabra ku ta pará skibí. E Palabra, e Palabra di Dios ta bisa bo, E muhé no por ta apòstel, bo ta ketu bai ta hihihi ta hari kuné. No, bo tin ku siñ'é. E muhé ta na banda e ta. E muhé No ta kariba e kabes di e hende hòmber. E hende hòmber su kabes yama e korona ku ta e hende muhé ora e ta kasá, ora e ta solitario, ora e ta su so, ta Dios ta su gloria, ta Dios ta su korona, ta Dios ta su viktoria, ta Dios ta su tur kos. Amen. Aki nan no bini ku nun kobertura, no a bin ku nada di e koi kènsa, pasobra aki nan no tin un profeta falsu, aki nan no tin un kobertura, e úniko kobertura ta Salmo 91. Bou di alanan di Omnipotente nos ta biba, bou di alanan di Dios, bou di e poder di Dios, bou di e manifestashon di Dios. Dios ta Tata, Dios ta Dios, Dios ta Yu, Dios ta Spiritu, Dios ta poderoso. Mi mester di niun kobertura. No ku. Kubri mi, solamente kubri mi, Señor, ku e sanger di Yeshua, e sanger ku tin poder purifiká mi, laba mi, kubri mi, tapa mi, laba mi, laba mi matrimonio, laba nos yunan, laba nos kasnan, laba nos famia, laba nos kamindanan, laba ministerio, laba nos, Señor. Awe ta bo dia, Señor. E poder di e sanger di Cristo Hesus. E poder di e sanger, mi ta yama riba e poder di e sanger di Hesus. Drenta nos kas, drenta nos murayanan, drenta nos plafòn, drenta nos suela, drenta nos portanan. Bo ta bon bini, Señor. Spiritu Santu di Dios, tuma over, tuma control, tuma famia, tuma yuna, tuma kasá, tuma plaka, tuma matrimonio. Tuma, Señor. E gloria ta di bo, Señor. E gloria ta pa bo, Señor. Manifestá bo awaseru di bendishon, bo awaseru di gloria, Señor. Bo manifesta bo konosementu, bo komprondementu. Yena nos ku e sabidurianan djariba, Señor. E sabiduria djariba, kaminda nos tin temor pa bo. Siña nos kurason sabiduria. Aleluya. Gloria na bo nòmber. Gloria na e Rei. Gloria na e nòmber. Gloria na e Rei, e Rei di gloria, e Rei di hustisia, e Rei ku ta manifestá den poder di sanashon, den poder di liberashon, den poder di salbashon di ey! E Dios ku ta e dòkter riba tur dòkternan. Haleluya! Gloria na Dios! E Dios kaminda tur nos tur su rudia ta dobla, nos tur su kabes ta baha p'e, nos tur su boluntat ta entregá na dje. Nos tur, Señor, nos ke hasi bo boluntat, Señor. Bo gananan, bo palabra, bo salmonan, bo proverbionan, bo mandamentunan, Señor, bo propósitonan, Señor. Alabado sea, Señor. Yena nos boka, Señor. Yena nos boka ku adorashon. Yena nos boka ku alabansa. Yena nos boka ku bo palabranan ku ta kibra i rementá tur otro palabranan, tur desobedensia ta kai, tur fòrti a kai kaba, tur maldishon a kai. Adonai Elohim. Ha! Santo robo sandarabasia, guiando lo bos e berdad, e berdad, awe ta dia di e berdad, e spiritu di berdad, e ruach emet, ruach hakodesh, ruach hakodesh, ruach hakodesh, ruach Elohim, ruach Sabaot, e spiritu di berdad, ruach emet, ruach Yeshua Mashiach, ruach Mesia, Ruah, e Altísimo, e Todopoderoso, El Shaddai, Roí, El Elión, El Elón, tuma over, Señor. Manifestá, manifestá ku poder den e órganonan, manifestá den e kumindanan, manifestá den e skolnan, den e hóbennan, e resien nasínan, manifestá, Señor, manifestá den e hende muhé, p'e konosé bèrdat, e mester di niun kabei falsu, e no mester di un wempers falsu, e ta bunita pasobra bo hasi el e bunita, ora bo a kaba di traha hende muhé, bo di bo ta satisfecho, bo ta kontentu, bo ta yená ku goso, naturalesa ta gana, hey, e gloria di Dios ta riba e hende muhénan, e hende muhénan ta bira kombertí pa nan siña hasi orashon. E e poder di hasi orashon bo tin ku siña. Stòp di bisti tantu kos asina, flèktu kabei, pinta uña, stòp di hasi tantu komedia asina, stòp di ta tantu artista asina. Ta e e e e e muhénan di ántes tabata muhénan devoto, muhénan ku ta resa, Sara ta resa, Rebeka ta resa, Maria ta resa, Debora ta resa, Èster ta resa. Ha? Tur ta oradónan ta. Kiko nos ta awendia? Ha? Awendia e muhénan mester resa pa nan kasánan, resa pa nan yunan. Ana ta resa ku sin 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 palabra. Ana ta yora p'e por haña un yu, pasobra E e e otro muhé, e rival, tabata ta ta skupié, el a bis'é, Bon tin muhé, bon tin kasá, bon tin nada, bon tin barika, bon tin nada. Aw awendia bosnan ta bai pone yen kos falsu na bosan kurpa, kosnan sin sin sabor, kosnan sin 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 gradisimentu, kosnan nèt. Rep, awe Dios ke trae hendenan na bèrdat, bèrdat i sabiduria, konosementu, aleluya, un muhé ku ta lanta su kas, un muhé ku ta lanta, un muhé ku ta lanta, un muhé, e muhé di di Proverbionan 31, e muhé, Dios ke di e muhénan, e muhé ku por lanta, kushiná, strika paña pa su kasá, strika paña pa su yunan, ha. Un bon mama, un bon wela, un bon tanchi, un bon ruman. No buska amiganan di karnaval. Bai aya banda nan e muhénan ku ta bai tumba ku kanta hendenan ku ta den perdishon. Bo tin ku resa pa nan. Resa nos tin ku resa pa Dios tene miserikòrdia di tur esnan ku ta kana den skuridat, ta kana den desobedensia. Awe spirit di desobedensia nos a mar'é. Nos ta hork'é. Kada bia ku nos resa nos ta keda hork'é, hork'é, chok'é. Ra, mara su pianan, shakalaba shete raba se. Kita e hòmbernan fe di dje, kita e muhénan fe dje. Muhénan ku propósito, aleluya. O Santo Dios, muhénan ku por lanta kas, eseinan Dios ta buska. Muhénan ku por lanta orashon, ku ta resa, muhénan baloroso, muhénan ku por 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 sklama, muhénan ku por abri shelu, muhénan ku por bisa diabel mi ta trapa bo, mi ta bati bo, mi yunan no, mi kasá no, mi famia no no, muhénan fuerte i balente, muhénan ku ta wòrdu, bo mira for di sinkor nos ta lanta nos ta wòrdu ku kuminda pasobra e awa di bida ta kore den nos boka, e riu di awa di bida lòs. Nos ta kome mas ke kumindanan di naturalesa, kumindanan spiritual, kumindanan ku ta bai pèrdí, kumindanan ku e ladron un por hòrta, en por mata, en por hasi nada ku nan, pasobra e palabranan di Dios ta bibu, e palabranan ta resistí e demoño, e palabra ta resistí e diabel, e palabra ki ta bati e demoñonan. Nos ta keda bringa e batayanan huntu den amor, den unidat, den den amor pa otro, den stima otro. Amen. Sabi ku bo ta un hòmber skohí, yamá, ungí p'e tempu aki, p'e generashon aki. Tur lokual ku a pasa ayera keda ayera, pero esun di awe ta pa bo viktoriá kuné mañan. Pasobra e mañan tin su mes problema. Glorifiká bo Dios i lo bo mira kosnan grandi sosodé. Lo bo mira kosnan ei imposibel pa bo mes, imposibel pa hende. Dios ta hasié pa bo. Para den e boluntat di Dios. Para fuerte den Dios, den e bèrdat. Resistí e diabel. Resistí kompromiso ku e amigunan ku ta bai bebe alkohòl. Resistí e amigunan ku ta buska buska bo matrimonio pa kibra. Resistí e amigunan, nan no ta amigu, ta enemigunan di e Palabra di Dios nan ta, enemigu di e bèrdat nan ta, enemigunan a bira. Enemigunan ta, nan no ke mira bo felis, nan no ke mira bo kontentu. E amigu di bo mester ta e Palabra di Dios, e Palabra ku ta bai bin bèk bashí, e Palabra ku ta trese bo kasá, e Palabra ku ta ministrá bo matrimonio, e Palabra ku ta pone someté bo, bo kasá ta someté na na bo na e hòmber, e hòmber ta someté na Kristu. Eso nos ta pone sumisio riba nos tur pa nos someté. Someté Ou nos ta keda someté, keda den e kaminda smal, keda den e kaminda smal, keda den e kaminda ei. No sali fe di e kaminda, bai den e kaminda hanchu. No bai den e kamindanan robesnan, rumannan. E kamindanan ta peligroso awendia. E kamindanan ta masha peligroso mes. Duna bo bo ser kerinan un Bijbel, e Palabra. Bisa nan, Tur meinta di un pastor ta resa. Di shete or pa nuebe or, djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabierne, e tei. Amen. Dios a duna ministerio, mi ta bendiciona. Pa nos por ministrá nesnan riba plataforma di YouTube ku Facebook bendishoná e plataformanan aki. Bendishoná kada ruman hòmber, kada ruman muhé ku tabata tei òf ku tei ku ta keda tambe. Tin ku ta bai traha, nan mester sosten, nan mester un orashon. Ora pa nos, pa otro. Ora, ora. Ora bo ta sintá den bo kietut, bisa Dios, Bendishoná profeta, bendishoná mi ruman Zoraida, bendishoná mi ruman Elton, Marisa, Randolph, Kenneth, Lidiana, tur, tur mester. Nos tur mester di otro, rumannan. Bendishoná otro, tin ku bo no ta mira, tin ku mi no tampoko no ta mira, mi no sa nada, tin ku ta laga sa, no wòri ku nan, wòri ku esnan ku bo sa, Dios ta bisa wòri ku esnan ku bo sa, resa, intersedé, ku e Beibel resa Salmo, Señor ta wardador di kas di tur mi di tur mi rumannan, di tur mi skolnan, di tur mi bario, di mi outo, di mi famianan, di nan propiedatnan, di nan Sènnan di nan trabounan. Señor ta wardador, nan lo no tin falta di nada. Lo nos no tin falta di kuminda, di bibida, di paña. E sneu por tei, e friu por tei, pero nada e no por hasi riku nos, pasobra esei ta naturalesa. Dios ta reina riba tur. Dios a duna nos poder i outoridat. Nos ta kana pasa den e friu ei, nos ta kana pasa den e kalor, pasobra nan no tin outoridat riba nos. Dios tin poder. Dios ta Señor ta nos wardador, nos lo no tin falta di nada. Den kunuku di yerba berde, den orashon e ta pone nos. He, den orashon, den alabansa, den adorashon, den glorifiká otro, Dios ta pone nos. Esei ta e kunuku berde ke ta pone nos aden. Den adorashon, den alabansa, den propósito, den e plannan, den e reino di Dios, aleluya. E ta pone nos pa nos no tin falta di nada. Den kunuku di yerba berde nos ta sosegá, nos ta plantá na e riunan di awa di bida. Dios ta un ta planta, otro ta sembra, otro ta sembra, otro ta planta, otro ta muha. Dios ta laga krese, pasobra Dios, Dios ta laga nos krese. Nos lo krese, nos lo avansá, nos lo kue teritorio. No, no kere ku bo orashon, bo palabranan tampoko skibí ta bai bin bèk por nada. Dios ta mirando. Dios ta mira, Dios ta tende, Dios ta skucha. E ta bisa, Shema Israel, e ta bisa, Shema na mi yunan, tende mi yunan, tende n'e palabra, tende n'e bos profétiko, tende n'e bos di e profetanan, tende, tende n'e bos di e pastornan di berdadero d'e tempu aki, na mi skohinan, tende! Hasi e boluntat di Dios Tata Todopoderoso. Lo bo mira bo kas salbá, lo bo mira bo famia, bo yunan salbá. Ta lo promesanan ku Dios a duna Abraham, nos ta den dje. Promesanan ku Dios a duna Jakòb, Israel, nos ta den dje. Nos ta den e profesianan, nos ta den e último generashon, den e mil generashon ku Dios a bisa. Ora nos obedes'El, Deuteronomio 28, ora nos obedesé su palabranan, obedesé su mandamentunan, lo e bendishoná mil generashon pa nos. Mil generashon Dios ta bendishonando pa nos. Dios ta bendishonando kasnan, famianan. Dios ta liberando, kortando kadenanan, kortando, kibrando buinan. Den spiritu i bèrdat lo bo mira bo e palabra, lo bo mira. Paso bo fe ta kue teritorionan spiritual baha abou. E ta kue teritorionan di invisibel bira visibel. Kosnan ku wowo no a mira, aleluya. Kosnan ku orea no a tende, aleluya. Kosnan ku kurason no a risibí, Dios a prepará pa nos ku ta ador'é den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. O Tata, sea glorifiká. Tata, nos ta yama bo danki pasobra un bia mas bo a ministrá, no na mi, no na nos, pero na henter e nashon, na henter e pueblo, Señor, henter e komunidat antiano, hulandes, tur, Señor. Pasobra bo ta e Dios omnisente i omnipresente. Bo ta e Dios di imposibel a bira posibel. Ken por a kere? Bo ta poderoso, Dios. Bo ta bendishoná, Dios. Bo ta fuerte. Alabá sea bo nòmber. Bendishoná ta nos pastor ku lo ta e mañan meintu un bia mas pa ministrá kada unu su ruman, kada unu su kas, ku e gloria ku Dios a dun'ele. Ami ta un placer pa por a sirbi bo un djamars, mi amas, un djamars atrobe cu un goso, cu un humildad, pasobra esey mi ke keda, humilde pa Dios usa mi como un instrumento. digno di su honra, digno di su gloria, paso e ta digno di tur honra, digno di tur gloria. Nada di nos mes, nada di mi. Tur kos ta pa bo, Señor, tur kos ta di bo. Ta bo gracia ta manifestá den kada uno di nos, Señor. Danki pa bo gracia. Danki pa bo misericordia. Danki pa e ministerio mi ta bendishoná. Danki pa e palabranan mi ta bendishoná internacional. Internacional, mundialmente nan lo konosé tin un Dios ku ta bendishoná, kibrando i liberando bo di tur maldishon. Amen. Stima bo, stima otro, sigui resa. Pasobra lo bo mira e Dios di orashon ka siña bo resa. Amen. Te mañan ku Dios su poder un dia bendishoná, un djamars sobrenatural, un djamars viktorioso, glorifiká, sanashon, liberashon, salbashon, orashon, adorashon, alabansa, shelu abrí, angel kampaná rondó di bo, spada lusiente, palabra di Dios, pan di kada dia den bo kas, kaminda Dios a prepará un bankete dilanti di nos enemigunan pa nos kada un. Un brasa i un sunchi, bosnan ruman muhé profeta Soraida Jansen. Te mañana ku Dios su poder. Danki pa un bia mas tabata ku nos.